Good morning, everyone. The meeting is now called to order. Please rise for the invocation to be led by Deputy Majority Leader Walter Palma. Please proceed. Thank you. Sorry, uh, Congressman Bustos. Oh, Divine Creator, as we gather here today, united in purpose, seeking truth and justice, we humbly approach you for guidance and strength. As we undertake the solemn task before us. In this moment, our hearts are heavy with empathy and concern for the people of San Simon, Pampanga, due to allegations of rampant corruption in their municipality. We lift them up in our thoughts, praying that they find resilience in the face of hardship and that our efforts today contribute to the restoration and healing of their community. As we delve into the depths of this matter, grant us the wisdom to uncover the truth and, to, and the courage to act justly and without prejudice. May our intentions be pure, free from personal gain or ambition, and focused solely on the welfare of our Filipino citizens. May our investigation bring forth transparency and shed light. On the dark corners of corruption, ensuring that such injustices do not mar the democratic processes of our nation. Amen. Thank you. Uh, Congressman Bustos. please be seated. The first order of business is the calling of the roll. Do I hear a motion? Mr. Mr. Uh, Mr. Chair? Uh, yes, uh, Congressman Palma. I move to dispense the calling of the roll, Mr. Chair. There's a motion for the calling of the roll. Julie seconded, any objection? The chair is none, the motion is carried. The next on the agenda is the reading and approval of the previous minutes. Do I hear a motion? Mr. Chair. Yeah. I move to dispense with the reading of the previous minutes and for its approval, Mr. Chair. There's a motion for the reading of the minutes and approval of the same the seconded. In objection, the chair is not. The motion is carried. ComSec is directed to please acknowledge all the members present in today's hearing. Please proceed. Yes, Mr. Chair. Uh, we would like to acknowledge and welcome the Honorable Dan S. Fernandez, Lone District, Santa Rosa City. Uh, also, uh, Honorable Gloria Macapagal Arroyo, 2nd District Pampanga. Honorable Wil Wilter Palma, 1st District Sambuanga, Sibugay. Honorable Johnny T. Pimentel, 2nd District Surigao del Sur. Honorable Robio M. Acop, 2nd District Antipolo City. Honorable uh, George Bustos, Patrol Party List. Honorable Lordan G. Suwan, 1st District Cagayan de Oro City. Honorable Ivan Howard Gintu. Inuno Party List, Honorable Zaldi S. Villia, Lone District, Sikihor, and uh, uh, Honorable uh, Jonathan Kate T. Flores, Second District, Bukidnon, and we'd also like to uh, acknowledge uh, Honorable uh, uh, Rodolfo Ordanes uh, from the uh, Senior Citizens Party List. Uh, before we, uh, the COMSEC uh, acknowledge our resource speakers and uh, witnesses, Let me greet our chairman of the committee on transportation. a Happy, happy birthday, sir! Happy birthday, Congressman Ako. Happy birthday. And also, let me acknowledge the presence of uh, Congressman Rudante Marcoleta. Thank you for coming, sir. Uh, Comsec is directed to please introduce all the resource speakers and the uh, witnesses. Please proceed. Mr. Chair, from the uh, Commission on Audit, we have uh, Ms. Fadeline Macapinlac and Mr. Ronnie Pangilinan. From uh, the Land Bank of the Philippines, uh, we have uh, Maria Marita Santiago, John Kevin David, Attorney uh, Lilian Bert Alba. From the Securities and Exchange Commission, we have uh, Attorney Ferdino Santiago. From the uh, provincial government of Bampanga, we have uh, Attorney Ananias Canlas Jr. From the Municipality of San Simon, we have uh, OIC Mayor Ryan Viray, uh, Vice Mayor Rodolfo Bravo, Councilor David Dungo, Councilor Ray Adams Salvador, Mr. Rowel Maniapup, Miss Jacqueline Alfaro. Uh, we also have a uh, Mr. Romanuel Santos, Irene Dagdag, Irene David, Archibald Basilio, Raimundo Almario, Florendo Manuel and uh, we also have a uh, Mayor uh, Punsalan and Emilio Mangaron Jr and uh Janeline Manalo. If we overlook anyone, uh, uh, can you please uh, identify yourself so we can acknowledge you properly? Uh, kindly yes, raise your your hands, please. Yes. Uh, please identify na lang yourself. Please. from Municipality of San Simón. Thank you. Thank you for coming. Yes, please proceed. I'm Michael Jason Carlos, Municipal Assessor of San Simón. Michael Jason Carlos, Municipal Assessor of San Simón. Kimberly Po officer in charge of the planning and development office. Engineer Benigno. Sorry, but please repeat. Engineer Benigno Bonos, municipal engineer of San Simon. Thank you. Thank you. Who else? Naldi Lubo, Municipality of San Since uh, some of the invited guests of today's hearing was not present during the previous uh, hearing, I'm um, directed to please uh, administer the oath to all those uh, new invited guests and resource person. Please proceed. Please stand up and uh, raise your right hand. Only those that has not taken their oath. Do you swear to tell the truth, the whole we truth, and nothing ma but the truth before this committee? So help you God. The oath has been administered, Your Honor. Thank you, Comsec. Uh, once again, good morning, everyone. Before I begin my opening remarks, I'd like to update the members on the following invitations. Number one, with regards to Ombudsman Samuel, the Chairman Samuel Martires wrote a letter to the committee stating. That they anticipate our findings will be forwarded to the ombudsman. Consequently, they have requested to be excused from attending the hearing to maintain an appearance of impartiality when handling the case. Ms. Ermelina Pidilion, the former municipal budget officer of San Simon and a key figure in most of these transactions, has submitted an excuse letter indicating her inability to attend due to illness. He is currently battling. but breast cancer and underwent surgery last August 2023. A medical certificate has been attached to her excuse letter. Last February 14, 2024, the Committee on Public Accounts conducted its initial hearing on the House Resolution No. 1503. The resolution aimed to investigate Mayor Abondio Espensalan Of San Simon Pampanga for allegation of illegal use and misuse of public funds and authorized land conversion and procurement irregularities. During the hearing, the committee was able to shed light on the following. Number one, in the issue of illegal and land conversion involving the approval of a resolution to convert agricultural land to commercial and industrial use without necessary legal documents, the key issues discussed were related to the non compliance with the legal requirements for land drug classification. Mr. Carino, the SB Secretary, admitted that the LGU did not complete all the necessary requirements when they acted on the Reclassification Ordinance 20.005. Mr. Santos, the suspended Vice Mayor of San Simon, Pampanga, testified that a certain Mr. Mangaron requested the reclassification of 1.4 hectares parcel from agriculture to non-agricultural use. Despite incomplete requirements, the reclassification was calendared for discussion and approved by the majority following the alleged issuance of a certificate of urgency executed by Mayor Punsalan. This is being denied by the mayor and we will find out today who between them is telling the truth. The committee also learned that the land in question is now the site of pyrolysis plant owned by Mr. Mangaron, who had previously applied for its reclassification. The land bank confirmed that Mr. Mangaron applied for a 60 million peso project project loan, which he used to build the plant. Concerns were raised about the environmental impact of the plant, which typically burns materials like old tires and medical waste to produce carbon black and oil, especially in an agricultural area. Accordingly, the committee has invited Mr. Mangaron and INAT to resolve this particular issue. In the issue of misuse of public funds amounting to 45 million for the purchase of land for municipal extension without valid contracts or titles. The committee discovered that during the procurement of the property worth 45 million pesos by the municipality of San Simon, standard procedures were not followed. This oversight raised concerns about the municipality's adherence to proper procurement protocols. We found out that the payment for the lots was made on February 12, 2020, before the resolution authorizing the purchase was passed. This irregularity was confirmed by both Vice Mayor Santos and the Treasurer. Mayor Poncelan claimed that the property purchase was included in the annual investment plan, although the absence of the budget officer at the hearing left some questions unanswered. Unanswered. Thus, the committee requested the presence of the budget officer in today's hearing to clarify the allocation of funds for the property purchase. The committee also raised questions about the due diligence performed by the municipality gov municipal government in the purchase of the subject land from a certain Jan Lim, which is said to be not rightful owner of the property. Apparently, the municipality did not conduct due diligence to verify the title and ownership of the land. The, these are issues we want to clarify today. Accordingly, Mr. Lim has been invited so we can establish the relationship between Mayor Ponsalan and Mr. Lim and shed light on this issue. In the issue of the anomalous bridge project, where the original contract was not cancelled, leading to a new contractor being awarded the project. This issue about the allegation that Mayor Ponsalan disregarded an existing contract with that first cancelling, the signed contract didn't proceeded to approve another contract contrary to procurement pro laws rules and regulations the current yc audit team leader from the coa informed the committee that she only assumed office in January July 2021 and this particular transaction occurred in 2020 the committee requested the name of the team leader at the time of this transaction, which was Mr. Rooney Pangilinan, and also is invited to today's hearings, hearing regarding this issue. Regarding the accountability of ordinary employees of San Simon who were caught in the crossfire, so to speak, let me direct your attention to section 106 of PD 1445. And to quote, section 106, liability for acts done by the direction of superior officer, no accountable officer, shall be relieved from liability by reason of his having acted under direction of a superior officer in paying out applying or disposing of the funds or property with which he is chargeable unless prior to that he notified the superior officer in writing of the illegality of the payment application or disposition the officer directing in illegal Any illegal payment or disposition of the funds or property shall be primarily liable for the loss, while the accountable officer who fails to serve the required notice shall be secondarily liable. The provision speaks for itself. You are not freed from accountability unless you notify your superiors in writing about your objections. The Committee is just beginning to investigate the aforementioned issues, and there are still many other matters to address. Highlighting the extent of corruption and misuse of public funds in the subject municipality, with the cooperation of our witnesses and concerned agencies, we hope to make appropriate recommendations to ensure justice is served and to amend existing laws to prevent such issues from recurring. Again, good morning to all of you. We hope to have a fruitful deliberation in today's hearing in our quest to uncover the truth. salamat Now, before. before we start with the interpellation, uh, let me acknowledge the presence of uh, the Honorable Christianis Unobia, First District, Misamis Oriental. Sir, thank you. Chairman, thank you for coming. Uh, before we proceed with the interpellation, let me acknowledge uh, the statement coming from the author of this uh, House Resolution, Rep. Uh, Ordanes. Please proceed and after Rep. Ordanes, I will recognize Mayor Ponsalan and Mayor, the OIC, Mayor Santos. Thank you, Mr. Chair. Thank you. Please proceed. Uh, magandang umaga po sa ating lahat, sa ating dating Pangulo at, at ngayon Congresswoman ng 2nd District ng Pampanga, uh, Honorable Gloria Mar... <coughs> Arroyo lahat po ng ating miyembro ng committee ito, sa lahat ng mga resource persons and witnesses. Ako po ay magbabahagi lamang ng aking mga observations noong nakaraang hearing. Nais ko pong ipaalala na noong nakaraang hearing, tinalakay natin ang isyo ng illegal conversion and reclassification ng lupa. Inatasan natin ang kalihim ng sangguniang bayan na magpakita ng Certificate of Urgency na inisyo daw ni Mayor Ponsalan na siyang nag-udyok sa sanggunian na madaliin ang pag-aproba sa Resolution Number 20-005. Nasaan na po ito ngayon? Mahalaga sa ating investigasyon na ang dokumentong ito sapagkat ito ay magpapatibay sa mga pahayag ng mga miyembro ng konseho na inigutos ni Mayor Ponsalan ang pag-aproba ng resolusyon. Ngunit batay po sa aking pagkakaintindi, kahit na ito ay certified urgent, ang pag-aproba ng ordinansa o resolusyon ay nakasalalay pa rin sa mga miyembro ng konseho. Kaya nais ko pong itanong, bakit inaprubuhan ng mga SB members ang ordinansa? Mayroon bang sabuatan sa pagitan ng mga miyembro at mayor? Ako po naman ay nagtatanong lamang upang maliwanagan ang lahat. Sa isyu po naman ng pagbili ng lupa ng munisipyo, para gamitin sa ekspansyon ng kanilang munisipyo. Ito po ang aking mga obserbasyon. Na, nauna kasi ang bayad kesa sa pagpasa sa resolusyon na nagbibigay ng authority doon sa transaksyon. Bawal na bawal po ito. Ngunit napansin ko lamang na tila itinuturo ni Mayor ang sisi sa mga common na empleyado. Nakakabahala kung ang mga maliliit na empleyado ang mapaparusaan dito habang nagtuturoan lamang ang mga opisyal ng San Simon kung sino ang may pagkukulang at may sala. Para sa akin, mahirap paniwalaan nakikilos ang empleyado kung walang utos o basbas sa mga nakatataas. Sa mga witnesses, Gamitin ninyo ang oportunidad na ibinigay sa inyo ng komite upang magsabi ng katotohanan. Sa isyo po naman ng alleged fake resolution na ginawa di umano nila Mayor Ponsalan upang makapangloko ng limang milyong piso sa isang company ay ito po ang aking napansin. Ayon po sa research na nakarating sa akin, ang una grande Sierra Development Corporation ay siningil ng limang milyong piso para sa reclassification ng kanilang lupa dahil hindi pa ito industrial. Nagkaroon ito ng resolusyon na di umanay naipasa ng sangguniang bayan ng San Simon. Gayunpaman, lumabas sa mga talaan ng sangguniang bayan na walang ganitong resolusyon na naaprubahan at ang ibinigay na kopya sa UGTDC ay peking dokumento lamang upang palabasin na reclassified na ang kanilang lupa. Noong pong nakaraan nating meeting ay mariin itong itinanggi ni Mayor. Ngunit sa aking pagkawari ay mahina ang kanyang depensa. Sinabi lang niya na ibang kumpanya ang kanyang kausap at hindi ang UGTDC. Ito po yung real steel. Sabi nga sa Ingles, the occurrence of one event does not preclude the possibility of another. Ibig pong sabihin, maaari nga totoo ang sinasabi ni Mayor pungsalan tungkol sa real steel. Pero hindi ibig sabihin na hindi na totoo ang akusasyon ng UGTDC. Kaya tumaasa po ako na maliwanagan tayo dito ngayon. At mas maganda kung magsasalita ang mga taong nag ako sa kay Mayor parang maging balanse ang investigasyon ito. Bilang isang mambabatas, labis po akong nababahala sa lawak ng mga paglabag sa batas na ganap sa San Simon. Naniniwala po ako na mahalaga ang patuloy na pagsasagawa ng mga investigasyon at pagdinig upang ganap na malinawan ang katotohanan at mapangalagaan ang ng bayan. Marahil marami ang hindi natatakot na gumawa ng katiwalian. Ngunit ang gawain ng komiting ito ay nagbibigay ng deterrent impact sa mga tiwaling opisyal na sila'y mag-isip muna bago gumawa ng katiwalian dahil maaari silang maging susunod na ipatawag dito kung hindi sila magbabago ng landas. Sa pamamagitan ng pakikipagtulungan, sa Pamamagitan ng pakikipagtulungan ng Komisyon on Audit Ombudsman, at iba pang mga kaukulang ahensya, naniniwala ako na mapagtatagumpayan natin ang laban sa korupsyon at masisiguro ang integridad ng ating pamahalaan at mga institusyon. Maraming salamat po. Uh, thank you, Chairman Ordenes. Uh, before we proceed with the first uh, member to ask question, I would like to acknowledge uh, the presence of uh, the good Congressman Arnold Sipanaligan, First District, Oriental Mindoro. Thank you for coming, sir. Congratulations. Anyway, uh, Mayor Ponsalan, do you want to see, say something? I will give you at least five minutes if you want to speak. Please proceed. Uh, The Honorable Committee and the Chairman, um, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, wala na po akong uh, sasabihin pero sasagutin ko po lahat ng mga tanong na ibabato po sa akin. Maraming salamat po. Uh, salamat Mayor. How about uh, the former Vice Mayor, Vice Mayor Santos? Please proceed. Uh, magandang umaga po sa ating lahat, lalong lalo na sa ating mga committee on accounts. At uh, sa iba-ibang uh, mga congressmen, party list na nandito po. At sa mga kababayan namin na uh, kasama namin sa LGU. At uh, ako rin po, kung ano po yung uh, pwedeng maitulong ko dito sa pag-investigation uh, uh, dito sa uh, mga allegation. So tayo po tutulong. Yun lang po. Salamat po. Thank you, Vice. How about the OIC Mayor? Mayor, OIC Mayor Ryan Viray. Please proceed. Uh, good morning po uh, sa ating lahat. Uh, kung ano po yung may tutulong ko bilang OIC, uh, sasagutin po na. Thank you, Mayor. Have, have you brought with you uh, your Department heads Yes po, Yoron. Nandito po sila. Okay po. Thank you, uh, Chairman. Good morning to everyone. mr. chair, in the last committee hearing, the chairman required the submission of uh, so many documents from letter a to letter r. <coughs> may i know if these documents were submitted? Uh, so far check. as uh, the honorable fernandez is concerned, he, re he requested uh, 2467, and the honorable garin, requested for uh, two, letter B, and this representation requested for five. May I know if these things were complied with or the documents were submitted before we proceed? Comsec, please answer the query of Congressman uh, Chairman uh, some of the documents uh, were not submitted. And what are those documents uh, that were not submitted? <coughs> Sir, uh, we're still waiting for the submission of the annual procurement plan and the uh, uh, certification of urgency from Mayor Punsalan regarding uh, resolution number 20 005. Uh, also, uh, the uh, letter of uh, the application letter of uh, Mr. Mangaron uh, addressed to the uh, Sangguniang Bayan, uh, among other things. And al also, sir, uh, the uh, documents requested from the uh, municipal assessor. Uh, related to all the lands in San Simon that uh, were reclassified from agricultural to in industrial, uh, they only submitted uh, uh, four documents, and uh, Yes, yes, sir. The assessor. uh Almost all the documents being requested was uh, addressed to uh, the municipal uh, mayors, mayor, and uh, of course to the vice mayor, mayor. Do you have the documents? Uh, meron na po akong pinadala uh, last po hearing na po natin. So, andito po yung mga uh, department heads ko po. Uh, Mayor, what I'm saying is that uh, the documents being requested to your office during Apo. the first hearing. Opo, nandito po. Nagdala po ako ng mga ibang dokumento. Uh, na, Nagpareceive din po ako sa kanila. Hindi, kulang ay. Eh. Opo. ah uh, lagi ko po silang nga uh, pinapaalala na dalin po yung mga dokumento. So sabi po, eh, sila po, pupunta na rin po. Sila na po yung magpapaliwanag uh, daw. Saan po yung ano, mga department heads concerned? <coughs> Doon sa mga documents that uh, should be submitted and discommitted. Pakita yung nga yung mga no, assessors. Budget officer. Budget officer. I have you brought with you? Mr. Chair, um, nagpadala po ako one box of tax declaration, uh, five reams, already ah, well, submitted to our administrator. Mr. Chair? Ang pinadala mo, yung for apat lang daw na na reclassified property. Ang hinihingi po sa inyo yung yung iba pang mga dokumento. Kailang submit nga to the committee. Not um, later than I during... submit ko po siya and then uh, nag-request po si secretary po ng electronic file. Nag-email din po kami ng electronic file. Mr. Chair. Yes, uh, ma'am. Why don't we go one by one over the documents being hmm. required? So number one is the application by the request. Reclassification was that. Mayor, yung sa sangguniang uh, reclassification or ah, uh, documents was not submitted to the Comsec. Ah, uh, andito po si SB. Ah, uh, Vice Mayor Barabo po. Sige po, yung makakasagot. Vice Mayor, please. Good morning po. Ah, uh, sa pagka-alam ko po, lahat po ng ni-request po ninyo ay uh, naatasan naatasang po namin ang uh, SB staff at ang mga concern ah uh, office na isubmit na po lahat. Kaya so, I understand uh, all documents you need, uh, needed by the Congress is already submitted. And that's why, Mr. Chair, I continue with my my recommendation one by one. The application letter, the and bayan was not submitted? Ang sabi ni Comsec, it was not submitted until today. Have you submitted? Galing sa inyo dapat yan, Vice. Yes, sir. ah uh, yes, sir. Your, your, Honor. Sinang padala? ah uh, yung aming pong uh, staff sa SB at ang aming pong uh, SB Secretary. Check your staff. Yeah. Baka may problema kayo sa tao niya. Nandito ba siya? Eh, nag-send? Uh. Paano mo pinadala? Ika, di ba ikaw yung SB Secretary? Good morning, Mr. Chairman and Your Honors. I Uh, on the on the uh, pagkatapos po ng hearing natin uh, if in you know order ko na po by email yung uh, yung, uh, uh, yung uh, about the certification of urgency as requested by the committee your honor it was it was, uh, it was uh, upon verification of our uh, record your honor it was uh, sent to the comsec On February 19, on the, as on on Friday of uh, February 19, Your Honor, 2024. Fe February 19? March na tayo si ngayon? Si si 16, 16, Your Honor. 16. March? 16 of March? February po, February. February 16? Apo, apo. Nung Friday po, nung nung nirequest niyo, the day you requested, Your, Your Honor. kasi, was, Kasi ganito. It was Julie, you know, the, the last hearing was February 14. And you claim, you are claiming now that you have submitted February 16. Yes, because that was the request of the... So do you have a received copy from my office or yeah, from COPSIC office? Yes, it was July. It was duly acknowledged, Your Honor. Pake pa, ano nga? But anyway, Your Honor, I'm bringing the hard copy, which I can submit. Uh, oh, please uh, approach the COMSEC. Yeah, thank or, you, Your Honor. COMSEC, ako mo ngayong yung dokumento. Okay, thank, uh, thank you anyway uh germanakov uh, there are some documents that was uh, submitted just this morning and uh, comsec will just check uh, on all those documents and uh, other documents that have not yet complied with by the uh, resource persons so ano lang po uh, para magtuloy-tuloy tayo i-check mo na nila ni comsec kung ano pa mga dokumentong kulang doon sa request ng first hearing Yes uh, uh, It's not only the documents Mr. Chair that we were asking, you know. Also the uh, invitation that uh, we asked for like the uh, uh, SKK Steel Corporation, the uh, Una Grande Tierra Development and the invitation for all those uh, officers that uh, <clears throat> that need to be uh, uh, answerable to all the questions that we were asking. So, nandito po ba lahat 'yung mga Like for example, UKK Steel and the, uh, the Una Grande Tierra Development. First, those, uh, two, uh, Mr. Uh, Chair, first things first, though. you were asking for the hard copy of the letter of urgency by the Mayor? Yeah, yeah and all other documents oh, pa. Marami that, that, that should uh, cover the uh, resolution, subject matter of this case? Yes. And somebody supplied us the hard copy which was handed to us and um, This is not the this is not the letter Mr. Chair this is a certification to the effect that the mayor certified urgent that particular resolution we were asking for the copy of the letter of the mayor this is not the copy of the mayor we need some propriety here Mr. Chair na tayo ng mga taong ito uh, for This the is a certification for this the is the of Congressman Dante, uh, Uh, Marcoleta. It was submitted to us by the SP secretary. SP secretary, please take your take the seat in front. Eh certification ito eh. Oh. Hindi naman yung letter. Eh. SP? Eh. Hey. Nasa po yung letter Hindi ito na sinasabi natin? I mean, Your honor, your honor please, 'yung pong 'yung uh, 'yung pong file ko as I said uh, during the first meeting, your honor. I have to verify in my office whether there is a certification of urgency uh, available on on file, your honor. Pagkatapos ko pong tinignan 'yung 'yung uh, files namin, wala pong uh, certification of urgency. Na nakikita on file. But since it is approved, uh, certified urgent, uh, by, the, by the members, Your Honor, uh, now I am certifying uh, based on the... I message. just want to cut you. What we are asking is the document, especially Now, ang certification mo, proving that indeed there is a request from the mayor, di ba? For agency. Pero ang hinanap namin dito yung dokumento, hindi po yung SP. Kaya nga in question ngayon to, dahil kung na question namin yung desisyon ng SP. ng sa pang pangbayan, bayan. Ngayon you're telling us, what we need is the document. Now, if you don't have the document, indeed, hindi totoo po. Nagpadala ang mayor. Y Your Honor, Uh, let me explain Your honour uh, I think I was several times asked about this, whether that certification is available in my office during the time, I'm not, I'm not very sure, Your Honor. Now I am telling the Honorable Committee Your Honor, after a, a diligent uh, effort to find the document, I cannot find one Your Honor. Maybe because it was not filed in my office or it was given directly to the vice mayor or the presiding officer during that time. That is, but I am certifying since it is, uh, it is in the minutes of the meeting that it was approved, certified urgent, Your Honor. Mr. Chairman, Mr. Chairman, that the, the right protocol. Oh. Uh, Chairman Nakop, has requested all the documents. Now, Chairman Akop, uh, pero of course, we will discuss about the the submission of the SP Secretary. All those other documents, ComSec uh, would just check if, uh, as of today, this morning, submit na ba yung mga dokumento, no? But of course, yung question of the documents that was document that was uh, submitted by the SP Secretary, pwede natin tuloy yung pag-discussion. Uh, Mr. Mr. Chair, Mr. Chair, Mr. Chair. So, Just to clarify the procedure on certifying as urgent a resolution because I came from an LGU also. Before the mayor or the secretary can certify a resolution as urgent, there must be a letter coming from the chief executive. In this case, whether the mayor or the governor requesting the Sangguniang Bayan or the Sangguniang Panlalawigan to certify as urgent this certain resolution. Without that request, how can you certify something that was never requested uh, before? So, malamang yan, binudo lang yan, wala namang request. Ngayon dahil nahuli nga sila, nagcertify ngayon ng... Uh, na nag-issue ng certification. That certification can always be antedated. The proper procedure, just like as the president, if he wants something, a bill passed, he certifies it urgent, he sends a letter to Congress, ganun din po sa LGU, whether provincial government or municipal government. So in this case, you did not follow the proper procedure. How can you certify something as urgent when there was never a request from the mayor? Yun lang po, Mr. Thank you Congress, uh, Congressman Pimentel. Anyway, before I recognize uh, Vice Chair Flores, SP secretary, ang nirequest po kasi last hearing, yung dokumento mismo. Eh, hindi mo nakita. 'Di ba? Oh, why did you make a certification? Ang hinahanap dito sa committee, sadali. Please, wait to be recognized before you speak. Ang inanap dito la siring is the document itself. Yung request. Certified urgent. Yun ang inanap. Now, sabi mo kanina, hindi mo nakita. Then why did you certify? Because the order of this committee is to produce that document. Not your certification. Ano? May yeah, sir, answer, Your Honor? Of course, please Apa? proceed. Yung yung pong ang SB secretary po for the kung ano lang po in file sa opis ko I will take care of that document as an official record of the council. Yung pong yung pong uh, yung pong pagsinabi ng mga uh, SB members certified urgent urgentian. I cannot question that your honor kasi po oh. they are my I cannot be better than them your honor. No no no, sir. German, Dela German Fernandez. Now, what I'm telling you, this committee, dito eh. Directed you to produce the document, 'di ba? O walang dokumento. Tama? Bakit bakit ka mag certify Kasi ang order ng committee is for you to produce. Now you're justifying yung question ngayon, doon sa issue ng uh, certificate of urgency. Yeah, I answer your honor. Oh, apo. Apo. Ako, I just uh, like to warn you. Pag inulit-ulit mo yung sagot mo, hindi ka pwedeng lumusot dito. Kasi alam na namin na hindi mo nakita. Daw tanong ko, please direct diretso mong sagutin. Bakit ka nag-certify hindi mo nakita? May, may I read uh, my certification for the record journal Ano po. Ah, uh, uh, may I read There dito, will no, be no need, Mr. Chair. maliwanag na maliwanag na po ito. Ah, ano pong pangalan nyo? George Carino. Carino. George Carino, ikaw ang Sanggunian Bayan Secretary. Apo. Ilagay mo doon sa minutes of the meeting, January 14, 2020, na certified urgent itong resolution na ito. It is in the minutes, ito, nakalagay rito. Sinertify mo na urgent dahil sa sinabi ng mga members ng Sanggunian, Yes, sir. Ganun ba ang patakaran ninyo ngayon? Pag sinabi nilang urgent, without even looking at the certification or letter of urgency by the mayor, gagawin mo na na certified urgent? Based po dun po. Opo, kapag sinabi po nila. Kasi pag sinabi ng sanggunian mo, nang hindi mo nakikita yung sulat ng mayor, isa-certify mo? I am take. I don't, hindi based po... Based po dun sa minutes na sinabi. Hindi, ang tanong ni Marco and, ni Dante and, and Marcoleta, sayo, walang letter, sinabi na ng sanggunian, <laughs> eh, Mr. Chair, yeah. sumumpahan na ba ito? Oh. Dito po sa minutes sa namin. Sandali lang. Walang letter, tama o hindi? Opo, tama po. O, oh, bakit ka nag-certify na urgent coming from the Office of the Mayor, nandito sa minutes? Kasi na hindi po, mo nakikita yung letter. Kasi po, sabi ng presiding officer... Teka muna, tinatanong ko, bakit ka nag-certify dito sa minutes mo na merong certified urgent sa mayor nang wala? Based on... Based po doon sa sinabi ng presiding... So, anong paniniwalaan mo? Yung letter ng mayor o si based sa sinabi ng mga kasama mo sa konseho ninyo? With due you respect, Your Honor, sa po, kung anong sinabi ng presiding officer... at Kami po ang kaming SB Secretary o ako bilang SB Secretary, kumukuha lang po ako ng notes based doon sa mga sinasabi ng membro. That is only my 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 job, Your Honor. oh, nandiyan ha? po si Mayor. Mayor, nandiyan po kayo. Totoo po ba na wala kayong letter? Uh, Your Honor, uh, Mr. Chairman, the Honorable Members of the Committee, at the previous uh, uh, meeting na po natin on February 4 Hindi nga, wala kayong letter, di ba? I denied already that I did not issue a certified urgent. Oh, dinideny yes, niya. Sino apa. po po nagsisisi? Meron pong makukulong sa inyo, either kayo o yung inyong uh, Lahat secretary po sila ng Assembly nag Bayan. Nag-certified nag ako. Wala po. Lahat ng members of the councils na Pero nagsabi. Mr. Chair. Mr. Chair. Ah, uh, inulit ko lang po yung nakarang nating hearing, no? I denied already the certificate of urgency of that resolution, but all of the members of the council, the Sangguniang Bayans, confirmed that I certify the copy of urgency without any documents that they can present today. Uh, Mister Chair, Mister Chair, uh, uh, may I ask uh, the uh, our secretary, ano, uh, you have an agenda. no nung no, no, uh, hearing ninyo nung no, uh, prior to the approval of that resolution can you kindly give us yung resolution kasi ito sa agenda normally kami marami rito mga dating uh, mayors governors and uh, members of the council and uh, ako former vice governor and uh, former mayor so kapag kami nagse-certify nang ng, ng, uh, ng uh, uh, nag uh, nag-hear kami nang uh, urgency ng isang certified uh, nang uh, ng governor, tinitingnan namin yung agenda namin na nanggaling sa executive. Do you have a copy of, the, of that? Your Honor, para po maliwanag. Kasi kanina, kanina, tinat, uh, t -t -t tanong mo, meron ba o wala? Kasi kanina, uh, iba yung letter request na nanggaling sa mayor. Sometimes, uh, the mayor write specifically on that certification of urgency. Separate. But normally, we have the whole agenda. Doon sa whole agenda, meron ba nakita ka na isang uh, letter request or something that request from executive pertaining to that resolution. Oh wala po your honor. Wala ka nakita. Wala po. So in other words, talagang walang galing kay Mayor Punsalan. Tapos wala rin sa agenda ninyo. So ang tanong oh. talaga, hindi kayo makakapag-topic ng isang issue without a letter coming from the mayor or the executive department. On that case, talagang it's either you're lying or talagang walang dokumento na dumating sa inyo. Mayor, Wonsalan, may tanong ako sa iyo. Kasi, dini yes, mo sir. that you have issued yung uh, Certificate of Urgency. Opo. Uh, last hearing, nadinig ko na rin yan. Opo. mo. Opo. So, kung walang Certificate of Urgency, yung resolution na yon, Opo. why did you sign the check purchasing that property? Kung alam mong wala, ah. wala kang Certification of Urgency, bakit binili nyo nung um, uh, I think ang kailan yung inisyu yung check eh. Nung purchase ng property. Uh February uh, uh, 12, February uh, 12. Uh, 12. Kung February 12. Yes, Mr. Uh, chairman. Uh, Mayor, please don't answer unless I recognize. Uh, you. Sige pa, sige. Pa. And address your answer to the the chairman. Now, uh, the just uh, just to clarify uh, Chairman Fernandez, the issue at is the property of Mangaron, not the 45 million. This was bought by the Uh, municipality of uh, San Simon so ang issue thing gil don sa certification certificate of urgency by the mayor allegedly by the mayor is pertaining to the mangaron property yes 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 i'm you sorry i'm you. sorry for please, that please, uh, Mr. Proceed. chairman okay so in other words um um wala kang inisyu na certificate of uh, urgency Pwede na po ako sumagot, Your Honor. Sige, go ahead. Wala po. Wala po akong na Certificate of Urgency. Doon po sa mga run property po, no? I have a... Doon po yung sa Greenland. Ito Mr. po yung pinag-uusapan natin. Tama po ba, Your Honor? Mr. Chairman? Ito yung kayo mang gano'n, no? Uh, medyo na-confuse ako because there's a lot of pieces that have been in this, in here, in here. So, Mr. Chair, uh, I will be... pag i to lang muna Mayor, yung microphone mo. Pag-i-off lang po, Mayor, yung microphone mo now uh, before mr. i recognize the original uh, one that uh, mm -hmm. questioned that uh, certificate I'd uh, mm -hmm. like to uh -oh. chairman akop ano uh -oh. muna si Mona, si, uh -oh. si ma'am Jimmy. ma'am please proceed yes mr chair the sb secretary said that uh, he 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 certified only because he was told by the sanggunian who in the sanggunian told him it was the temporary presiding officer, Your Honor, ah uh, si Honorable Keiko Almario, Your Honor. It's in the... Uh, at po ay naka sa, sa, sa minutes namin, Your Honor. Nandito ba siya? SP, Secretary, uh, SP member, nandito ba? Almario? Yes, uh, Mayor. Uh, wala po siya, Your Honor. May sakit po siya. Naka-wheelchair na lang po. Uh, nice stroke po. Uh, he was the one that was invited but because of his medical condition, uh, he was accused in the first hearing. Yes, po. Anyway, yun, ma'am. He'll yeah, already be slightly recovered at least enough to come here. Uh, Comsec is directed to follow up the invitation for SP Secretary, AFSP uh, member, Al al Mario. Mr. Chair, can I proceed with in my uh, interpellation? Uh, chairman, Chairman, uh, ma'am, are you done? Uh, last na, Chairman ako, because you are the one who raised that question. Please proceed then. I will recognize na uh, Congressman Pimentel. Please proceed. Thank you, Mr. Chair. <clears throat> Mr. Carino, kung natatan mo, ako po yung nagtanong tungkol dyan eh. Di ba? Uh, because, Uh, ang premise ko noon, yung Sangguniang Bayan Secretary, siya ang gumagawa ng agenda for the sanggunian, di ba tama? At lahat ng at lahat Apo, ng dokumento honor. supporting your agenda dapat nakasubmit sa iyo. Sumagot ka rin ng oo noon eh kasi nandito sa akin yung minutes eh. Nandito nga mga katanungan ng bawat kasamahan ko noon eh. Apo your honor. Di po ba? Apo. So, naandun sa agenda yung draft ordinance number 20-005 kung ako ay hindi nagkakamali. 'Di ba? 'Yun ang pinag-uusapan natin noon eh. Po, opo, oh your honor. Yes. Kaya, kaya, kaya po na sa calendar of business uh, po noon. That is why I also requested na bigyan yung committee ng kopya ng draft ordinance number 20-005 at saka yung certification or letter of the mayor Uh, certifying this this draft resolution as urgent. Yun ang ni-require ko nung last meeting Eh. Opo, Your Honor. Di ba? Opo. At sinabi mo, uh, gusto mo makasiguro, gusto mong ikuan yung iyong uh, mga dokumento. Kasi Opo, ayaw yun. mong sumagot ng diretsyo noon eh. Di ba? Regarding the letter of cert, uh, letter of urgency Uh, submitted by the mayor. Upon your honor, I remember saying, "Let me, let me check the report yes. para po, I sa sagot ko. Now I, after a, after a diligent effort to find one, in Ulapua po akong makita, kaya nagcertify na based on the minutes and the calendar of business during that session po. Pero yung certification niyan, ginawa mo na lang after the, after the hearing? Yes, Your Honor. Yes. Pero noong, pero noong uh, uh, meeting ng Sangunian discussing draft ordinance number 20-005, nakalagay po doon na merong, merong uh, certified urgent under the office of the mayor, di ba? Ayon po sa sinabi ng presiding officer wala pa siyang sinasabi noong una. Kailan niya sinabi na certified urgent yun is it uh, before the before the before the hearing sa iyo or after the or uh, during the hearing or after the hearing ba bago po mag-session sinabi sa akin na uh, certified urgent yan and even during the session approval deliberation and approval of that particular order eh Kung ako magtatanong doon iho uli eh bakit mo pinayagan na certified urgent wala ka namang uh, ikinailalim mo or wala ka namang nababasa na letter of urgency Sir to be po, to be frank your honor kung uh, dahil mga bosses po natin yan uh, ako po isang SB secretary lang, lang I cannot be I cannot assert my right where is uh, where is that document uh, no po kasi I respect I Respect of what, what they are saying, Your Honor, uh, as I always do, Your Honor. Thank you, Mr. Chair. I will uh, ask my questions when uh, my time will be up. I yield to the Honorable Jan uh, Pimentel. May, may I continue with these questions, Mr. Chair? Mr. Chair, I, uh, I, I was number one on the list, Mr. Chair. I think I should be given priority because I have like, not another hearing I, I, to I, attend. I, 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 Before I proceed, we proceed, uh, let me acknowledge the presence of Deputy Majority Leader Janet Ilgarin, First District, Iloilo -Ilo City, uh, Province. Uh, sige po, uh, Tong Johnny. Yes. after, the, after your interpolation, gusto ko lang balikan yung issue din yun. Ay, ko I'll just be brief, Mr. Chair. Mr. Proceed. Chair, there are several issues in this inquiry. Number one, illegal land conversion. Number two, anomaly in bridge project. Number three, misuse of public funds. Number four, Collection of illegal fees, number five, unjustified construction stoppage of NGCP. Now, during the last hearing, uh, many of the questions were directed with regards to the subject matter of illegal land conversion. I would like to focus uh, my questions on the two issues, which is in the bridge project, in the misuse of public funds. Now, in 2019, uh, Mr. Chair. a project to construct a bridge in the amount of uh, 27 million pesos was awarded to Ping and Construction and Trading um, by the former mayor Leonora Wong. Now, however, in 2019 when Mayor Ponsalan um, took over, this contract allegedly, was cancelled. Uh, this is the subject matter that I would like to be enlightened. Andito po ba Mr. Chair, yung uh, representative ng Pingang Construction and Trading? Object. Uh, Mr. Chair, uh, we invited uh, Pingang. Uh, it was uh, received but uh, I think they did not send any representative today. How about Engineer Benigno Bonos? dito po ba we, we si Engineer Bonos? We also Bonos? invited uh, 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 President Mr. Uh, Mr. Bonos. Ano po ba ang posisyon ninyo, uh, Engineer Bonos? Kasi with regard to the subject matter, ang mga inibitan na resource person, Engineer Bonos, Mr. Yabot, Mr. Malonzo, Mr. Santos, Ms. De Leon, Mr. Naldi Lobo, Mr. Ruel Yacob, Ms. Jacqueline Alfaro and Mr. Alain Lee. Ngayon, uh, bakit po kayo na Ano ba ang partisipasyon ninyo dito sa uh, itong kontrata ng uh, tulay? Uh I'm Engineer Benigno Bonos, the back chairman of LGU San Simon. Uh ang participation po namin dito is to shed light on the issue of the bridge. Actually, okay, tama, correct. Uh, mabuti dito ka. Uh, I would like to, to direct my questions to you. Kailan uba na bidding itong uh, itong first contract? kagawin natin kasi dalawang contract ito eh. Cancel yung una tapos award sa Viking. Yung sa first contract, kailan ba ito na bidding? Actually, the the first uh, posting for uh, on Pilgeps is February 14, 2019 and the bidding date is March 4, 2019. But during the date of March 4, nobody participated, though everybody dropped their bid. So we, through our minutes of the meeting, we consider it as a failure of bidding. Okay. After the failure of the bidding, ano hong ginawa ninyo? Actually, uh, after that, we post again for in the Pilgeps, uh, on July 11, 2019. And the bidding date is August 27, 2019. So, uh, the, uh, contractor uh, participated in the bidding they dropped their bid form uh, so upon evaluation we have the winner with the winning bidder which is biking construction and trading De, sandali um, ang nakalagay dito ping an na uh, construction and trading actually, yung original contractor actually uh, your honor we did not receive any A company profile nor the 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 Pingan did not participate during the first bidding. Where that's why we consider it as a failure of bidding. So nobody participated. So even the Pingan they uh, who is the allegedly contractor did not participate during the bidding. So ibig you mo know, sabihin? wala talagang kontrata ang Ping An Construction from the very beginning actually we no uh, contract because uh, uh, in our process in a bidding we recommend from the hope from the head of the pro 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 procuring entity the winning bidder so we did not recommend uh, Ping An Construction as the winning bidder since it's a failure of bidding nagparticipate yung Ping An Construction during the first bidding he did not participate in the first bidding. We in did not second, receive any company profile. In the second profile. bidding, nag-participate ba Mr. Chair ang Ping An? He did not participate in the first bidding. Why is there an allegation here that uh, there was a contract with Ping An Construction in San Simon? Actually, uh, before the the expiration of the term of the late Mayor Wong, uh, she signed a contract uh, with the Ping An Construction. So in our part as the as a back chairman, we did not recommend from the hope as the winning bidder because as per our minutes of the meeting, there is a failure of bidding. Sandale, medyo magulo yun. How can she sign a contract? Sabi niyo, Mr. Chair, eh, hindi naman nagparticipate sa bidding. Bakit ngayon na uh, uh ng contract si former uh, or the late Mayor Leonora Wong? when sabi niyo hindi naman nakaparticipate so there is a discrepancy in these statements no, ano pa uh, talagang totoo hindi po namin nakita yung uh, contract ni Mayor Wong no but the the contractor as, as per the invitation uh, there is a signed contract to be cancelled in the first bidding that's why I am testify I am that there is no uh, bidding during the date of March 4 2019 Mr. Bonus can you submit to this uh, committee the pertinent documents with regard to the bidding of this bridge? Yes sir, uh, Brother, I can para submit. makita po natin kung ano ba talaga ang uh, totoo because allegedly there was a contract signed but uh, sinasabi niyo wala naman. So we have to verify first at saka pwede rin pa aside from the minutes of uh, the bidding can you also please submit the contract between San Simon and uh, itong Viking Construction? And may I request also the Comsec to invite during the next hearing or maybe we can issue subpoena to Ping An Construction since probably this complaint came from Ping An Construction is eh, siya makaka-enlighten sa atin because accordingly to Mr. Bonos, wala naman nang... Hindi naman sila nag-participate pero mayroong complaint dito. So dapat siya pumunta rito, Mr. Chair, uh, ComSec, uh, we issue sa PINA. nimbitahan naman natin itong pingan? Yes, Mr. Chair. Uh, anyway, uh, Congressman Pimentel, the uh, Ping An was invited uh, in today's hearing uh, as uh, for the information of ComSec na daw yung invitation natin sa kanila. Pero walang explanation why they're not present today. It's very important, so, Mr. Chair, maybe, bring may, may, maybe we can so issue that then, a, because we can who, issue a COCOS order is, for them. Or rather, this entity is the grip the uh, uh, construction company in this issue. So, kung wala silang interest, i-drop na natin ito. Because, According to Mr. Bonus, they never participated. That is why I uh, focus on this subject matter. There are five issues. Para kung wala nang ng rito, edi eh, drop na natin to. Let us focus on the other issues. I don't know who is telling the truth, whether uh, Ping and Construction or uh, Mr. Bonus, uh, the back chairman. Because as per the records, there is no participation of Ping and Construction with regards to the bidding of the Bridge Project. However, in the inquiry, in the uh, request of a Representative Ordonez, this is part of the issues concerned. Ngayon, ang tanong ko, itutuloy pa ba natin to ito hindi na? Kasi wala naman dito yung interested party. Anyway, Congressman uh, Pineda, uh, just to give justice to the issue, uh, Sir, uh, inan ba kayo sa back the time Actually, we are five members of the BAC. lang po yung, ano, yung list na uh, names ng mga members ng BAC para may patawag na rin po naman natin para on the next hearing, eh, tapusin na natin to. Okay? Your Honor, uh, the, the members of the BAC are already retired and the other one, the, the one who... Just, my, my order is just for you to submit. Ah, yes. yes okay, Mr. Yes, sir. Chair, I agree with you. Please sir, submit, submit all the pertinent documents, the minutes of the bidding the invitation the field jeeps including the awarding of the co uh, in, in the contract itself so that we could see whether ano ba talaga ang totoo nito now let me go since a uh, uh, ping An construction is not here and she's the more more interested party now let me go to the next uh, issue before before uh, before we proceed kasi dalawang entity ditong interested party the viking and the ping an So they were invited, they were not present today. So we'll just uh close my Chair, may I make a manifestation? Uh, anyway, before you proceed, uh, Congressman Adjong, eh hey, sira pa yung microphone mo. Yes, sir, uh, Madam Jimmy. Uh, I would it. just like to give my opinion that you know um I, I this this um committee on public accountability is um I think the mandate is to to inquire into the acts of specific government officials. Um I I would like to uh, make a manifestation that we should not be uh, harassing the private sector involved. Uh, in the last invest inquiry regarding the town of Mexico, the investor, the Chinese, uh, the Chinese businessman who was called here and who was given a, all contempt—I uh, don't know—contempt uh, judgments and things like that. Well, he's investor run away already in other words the, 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 his investor doesn't want to continue investing in uh, mexico or even in the philippines and uh, i mean let's do what we have to do send ombudsman things about the mayor but please let us avoid involving calling businessmen to hearings in this committee Uh, thank you for the manifestation of uh, honorable former President Arroyo. But anyway, ma'am, uh, uh, matter of Mexico, uh, we are now preparing for the committee report, and I hope uh, you can have it and read it. Kasi, uh, uh, with regards to Ping Ang and Viking, we are, uh, we have to invite them, ma'am, because they have to explain the circumstances with regards to uh, Pingang is claiming that uh, may bidding, may award ito naman yung biking, ito talagang binigyan ng award so have just to get the bottom of it so that uh, uh, balik natin dun kay mayor if indeed the process being made by the municipality of San Simon with regards to that issue is uh, proper or improper, ma'am? Uh, Mr. Chair, may yes, again? we're talking here about a contract signed by Mayor Wong, isn't it? She's dead. So, what is the purpose of this particular issue i i i, I find merit in the recommendation of Congressman wintell that if Ping uh, who was the complainant I understand did not come and is not interested, who is the prospective accused anyway that we will send the documents to the ombudsman for a mayor who has died already. So, uh, so she, uh, I mean, this is not a corporation. I mean, the the issues are not corporate and civil. The issues are that that will be sent to the ombudsman are criminal because it's supposed to be corruption, and uh, the issue dies with a prospective accused. The mayor is dead. So, uh, if uh, if if Congress Pimentel will make a motion to drop this particular issue, I would second the motion wow. on the ground that. The mayor is who wrote, who the court is dead. Yeah, but uh, <laughs> Mr. Chair, the issue here uh, is that allegedly the first contract, which I believe is non-existent according to Mr. Bonus, uh, there was another contract. So we are just trying to establish whether the mayor uh, uh violated some uh provisions in Republic Act 9184 yun lang po it's not we are not running after uh, Mr. Chair the late Mayor but rather on Mayor Punsalan if indeed there was a first contract and it was cancelled and there was another contract that was awarded to uh, Viking then there is a possible uh, uh, corruption that's made or an anomaly that is what we're trying to establish here now in this case Mr. Chair Uh, at the moment uh, as I've said the interested party is not present however i have already requested for the documents to be submitted so we could study further the matter so during the next hearing if we have already submitted pag-aaralan po natin now let me go to the last issue that i would like to so, focus uh, on uh, uh, just to clarify your position honorable uh, so so we don't need to invite uh, all those invited resource we have to Oh, so Kasi ito, as per the inquiry, tignan nyo, anomaly in the original contract was not cancelled, leading to a new contractor being awarded the project. Yeah, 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 It's yeah, not so been I'm settled. Just, uh, Chairman, uh, Congressman Pimentel, I'm just asking you because uh, the manifestation being made by the Honorable R uh, GMA is related to your uh, statement kanina po. So now... It's Mr. Very clear Chair, can that we, we have decide to invite? on that during the next hearing? Yeah, we will decide. Hindi but hindi pa sila nag-attend, di na natin. Yeah, but natin. we have to invite them mm. on the next hearing. Ma'am, pag hindi pa sila okay. nag-attend, let's drop the so case. Comsec so, wala naman silang interest invite, na eh. Once again, the ping ang Construction and the five, uh, the other members of the BAC and uh, Comsec is directed to get all the names and addresses of those BAC members or BAC members. Last question, uh, Mr. Chair. Please, uh, Yes. mr. chair, quick interjection in relation to the question of uh, complement. i just need to also request for a clarification. i'm, I'm, I'm confused with the statement. Are just, you okay? a just yes. quick interjection. Uh, earlier, are, you, are you okay? yes, of course. Uh, please proceed. Yes. Uh, just earlier, a few mr. Minutes, uh? yeah, just one question, mr. chair. earlier, what i heard from engineer bonos is that there was a request for cancellation of a contract. no, oh. there was. Kaya nga, ito nga ang uh, dapat ma-enlighten tayo dito. As per the House resolution, there is an allegation that there was a contract that was signed by uh, uh, the late Mayor, Mayor Wong, and it was cancelled allegedly by Mayor Ponsalan. Pero ngayon, as per testimony ni Mr. Bonos, eh wala naman na kontra pinirmahan si Mayor. Eh yun nga ang problema ni Mayor Wong. So which is really the truth? That is why we need the documents para makita natin the entirety of the uh, this issue so we could decide whether we will proceed or not with this issue. Yeah, Yung Mr. Chair. I, I heard, de. I we, heard Mr. Bono said the request for cancellation. Did you say that? He never no, said that. I did not say it cancellation. There is no contract. How can anyway, you cancel something that was never there in the uh, first anyway, place? Anyway, Adam L. Green, are you done? It's okay with you? Yeah, Mr. Chair? And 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 yes. Okay ka na? Okay na, okay na. Yes, sir. Thank you, Mr. Chair. May I request that I be given a transcript of the earlier statement of Engineer Bonos because I heard him mention the statement cancellation of he was surprised that there was a request for cancellation of contract so if i can request mr chair a transcript just so um, we'll anyway you anyway uh, your your request is granted uh, Mr chair last question na lang para matapos uh, na po So there it Congressman Villa you're raising your hand, is it related to Yeah yeah it's uh, are related with the construction uh, what engineer uh, say That there was a failure of bidding in the first bidding with Mayor Wong. Yeah, I heard, I heard. Uh, so there was a failure because I also came from uh, from LGU, three-term Governor eh. Alam natin yung mga contract. Once it is a failure of, of bidding, so we have to rebid. And then there's a new mayor, so it's it's the new mayor who will rebid. Thank you. That thank is you, thank Mr. You, Chair. That Media. was the statement. However, the uh, delegations is different from the statement of Mr. Bonos. But as I've said, we will wait for the documents to be submitted. We'll study the matter and then we will decide on the next hearing. Now, Mr. Chair, uh, tapusin ko na lang to para maka makainterplate ng iba. Let me go to my next question. This is with regard to issues of public funds amounting to 45 million pesos for the purchase of land. Now, simply lang ang tanong ko po, Mayor Ponsalan, or to the SB Secretary, City na bang San Simon? Hindi, so Sanggunian bayan lang po. Anyway, was there an authority from the Sangguniang Bayan granted to Mayor Ponsalan to purchase this uh, land? SB Secretary, can you answer that question? Uh, SB Prior rare, to the purchase, huh? not after the purchase, prior to the purchase of the land, was there an authority, a resolution granting authority to Mayor Punsulan to purchase a lot? Uh, Apo, mayroon po. Kailan ba binili yung lote? SB yes, Secretary. Oh, Mayor Ponsan, do you want to answer? Uh, yes, Mr. Chairman. The purchase of land was made be, uh, during uh, February 14. Kailan po lumabas February 14. yung kailan Mr. Chair lumabas yung authority? Okay, mo, sir. The, the authority of the Sangguniang Bayan was issued uh, on February 4, 2020, Your Honor. Have you submitted that ano? authority coming from the Sanggunian? Nasubmit mo na pa? Yes or no lang? Okay, uh, Mr. Chair. Uh, the ComSec will check. Let me proceed. Delegation is that the purchase of the lot, there was not a valid contract. May I know if there was indeed a contract that was signed by the mayor in the seller? SB Secretary, meron bang uh, kontrata? I, hindi ko po, I I'm not the right person to okay, that. Okay, to Mayor Ponsalan, Mr. Chair. Yes, Your Honor, Mr. Chairman, meron po. Meron kami pong deed of sale. Okay. Deed of absolute When sale. When you purchased the lot, Mr. Chair, was there a title before the purchase of the lot? O binili na lang niyo lote at saka niyo ginawa ng title? O? Uh, during the signing and payment of the purchase property, the original uh, titles was uh, uh, delivered to us during the payment of the titles. and mr. chair, uh, this is not related to the purchase of flat anymore. Um, this is related to another uh, hearing in the public accounts. Meron po bang Sunflare uh, a company or a corporation of, in the name of Sunflare, that is uh, operating in uh, San Simon? Simón? Uh, anybody? From the municipality of Mexico. Assessors, please proceed. Uh, good morning po. Um, meron po, Mr. Chair. Anong uh, negosyo ng Sunflare, Mr. Chair? I think oil refinery po siya. Sorry? Pagki ano lang po, lapit-lapit mo lang po yung ano mo sa microphone. Sunplayer Industrial Supply Corporation. Uh, Mr. Chair, ang alam ko po, oil refinery po siya ng tanker oil. Mr. Chair, may I know kung uh, um, may mga lupa ba itong binilis dun sa San Simon? Meron po. Meron, marami. Uh, yung Sunflare po mismo, Mr. Chair, uh, uh, isang uh, dalawang property. And then yung baka po yung tinatanong nyo po yung rest of investment po ng owner, which is the Golden Sun 999. Alam nyo ba ang owner nito? Ah, uh, yes, Mr. Chair. Sino po ang owner? Ah, uh, based on record po doon sa Sunflare po si Mr. AD Young. Uh, may I direct my question to Mayor Punsalan? Do you know the owner of Sunflare Industrial uh, Corporation, Mr. A.D. Young? Opo, na ko po siya minsan. Well, I'm just raising this issue. Pero there are so many interpellators, maybe on the second round or during the next hearing. Alam niyo ba na itong si Mr. A.D. Young na involved ito doon sa point more than 6 billion pesos na shabu doon sa where his name came up doon sa Mexico and uh, that is why we are asking this because accordingly this Mr. Yang has bought so many hundreds of hectares in Pampanga ngayon hindi natin alam kung uh, Pilipino ito or uh, Chinese um We have no record of him uh, sa immigration kung nakalabas na ng bansa. But then, it seems that uh, this Mr. Yang is really a Chinese citizen. Uh, fictitious yung birth certificate niya. And uh, of course, under our constitution, a foreigner cannot own land. But anyway, that will be in another uh, hearing, Mr. Chair. So I end my interpellation, Mr. Chair. Thank you thank you Chair, uh, Congressman Pimentel. Assessors, yun lang ang yung ang uh, sinabi niyo kasi only those four. Ang sinasabi namin, uh, ang order sa inyo, last, year, are you present during the last hearing? Uh, yes, Mr. Chair. And the, ang issue kasi doon sa San Simon with regards to the 45 million and ano, uh, yung reclassification, we have to check if indeed uh, it goes through the process. Kasi ang daming requirements. Well, in fact, I have now in my possession with regards to the DAR certification. Na wala po, reclassification. Uh, Mr. Chair, ang sinabit ko po yung mga properties that are already reassessed from agricultural to industrial. So which includes Ayan, po yung, yung Golden Sun po. Sinama ko po siya. Hindi, pero apat lang yung nandito. Sinabit ko po lahat, Mr. Chair. Pati po yung hard copies po. And Mga yung emailed uh 5 rims po siya isang um, box anyway anyway i uh, will just check on it had the query of congressman uh, chairman Marcoleta. Uh, chairman Acop now uh if uh, the good congressman Pimentel is done balikan ko lang po yung question with regards to certificate of urgency by mayor Ponsalan. uh congressman Marcoleta, you now recognize then after that After that, Thank you, Mr. Uh, Chair. Chairman Fernandez. Then, iba pang members. Sid. Questions for uh, Mr. George uh, Carino, Mr. Chair. Nasaan po kayo, uh, Mr. Carino? Kayo po yung uh, Sangguniang Bayan Secretary. Opo, Your Honor. Dito po sa calendar of business ninyo, dated January 14, 2020, sinabi niyo rito, kaya in-include po ninyo itong resolusyon nito because certified urgent under the office of the mayor. Opo, Tama? Opo, Your Honor. So kanina sinasabi mo wala namang certified urgent letter ang mayor. Bakit mo nilagay sa calendar of business on January 14, 2020? Y yung pong certification itself wala po sa Office ko but kaya nga bakit mo nilagay nga na certified urgent from the office of the mayor wala namang pala so this is misleading yun po ang banggit ng presiding officer during that time bakit hindi mo sinabi certified urgent per advice of the presiding officer uh, your honor please uh... hindi nga para nga sigurado ka yung pala yung pinangangatawanan uh, mo eh Opo. Bakit uh, hindi mo nilagay certified agent per advice of the of the uh, presiding officer? Actually po 'yun ang matagal na naming practice pag sinabi po ng membro. Wala akong pakialam sa practice mo. Ang sinasabi ko ito kasi, kasi mga dokumento ito eh. Nakapag-iinit ng ulo kasi ang kanina ka pa eh. Nilagay minutes ito eh. Calendar of business. Sinabi mo certified agent From the office of the mayor. Hindi pala totoo. So niloko mo na yung sangguni ang bayan. Tama. Pati kami niloloko mo rito. Tama. Y yun, Tama o hindi? Wala po akong niloloko, sir. Eh, it, ito yung nilagay mo rito. Eh. Sinasabi mo, galing pala sa presiding officer. Bakit sinabi mo sa mayor? Pagkatapos, sinabi mo uli, do sa minutes na ito, the same date, January 14, 2020, Certified Argent under the Office of the Mayor. Pangalawang panluloko na naman ito. Mr. Chair, ano ba ating uh, rule kapag lolo ko tayo? Uh, as of now, we have a quorum and uh, it all depends on the members. Sinasabi ko sa iyo kanina pa eh. Dalawang panluloko na ito. Oh, sagot, anong gusto mo sabihin? Ayon po dito sa certification, uh, Your Honor, please. Si, ang hindi si nga. Ang si okay, sa agenda mo, sabi mo certified urgent from the Mayor. Hindi totoo, galing pala sa presiding officer. Pagkatapos sa minutes of the meeting, certified urgent from the office of the Mayor, hindi rin totoo. Pagkatapos nagbigay ka ngayon ng certification, pangatlo. Ito ngayon lang, binigay mo sa amin. Certified urgent coming from the office of the mayor. Pangatlo na to, Mr. Chair. Anong gagawin natin sa taong ito? Gusto ko sana kitang tanungin pero ayaw ko nang maniwala sa iyo eh. May I answer your honor. Please. Oh. Papa. Ang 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 sinas ang banggit po sa akin ng presiding officer during that time. Certified urgent yan under the office of the mayor. Kaya nga kinokover mo si mayor eh. Tingnan mo. Under the office of the mayor po, ah, ang sinasabi ko. Kaya po. nga, kinocover mo siya. Ito, January 14, gumawa na kayo ng ordinance. Isipin mo, Mr. Chair, in agenda ng January 14, kinober ng minutes ng January 14, January 14 pa rin ang ordinance. Sa isang araw, kaya nga mayroong urgency. Pero wala kang nakitang urgency sa office ng mayor. Sinasabi mo, did you advise the mayor when you prepared the agenda that your presiding officer informed you that is certified urgent from the mayor did you call the mayor that it was certified urgent your honor please ako po yung SB secretary lang po tinatanong nga kung, kita kung, kung, kita, kung, kung ano tinanong... lang po ang kung ano lang po ang sasabihin ng mga boses natin hindi ko po may tatanong sa kanila kung nasaan yung in respect to them in, in respect to them your honor sila po, pong Hindi Mars ko Mayor, sinasabi ang respeto dito. Mamaya na yung respeto. Ang sinasabi ko, tinawagan mo man lang si Mayor, tinex mo si Mayor, Mayor, totoo po ba certified argent dito? Sinabi mo ba? Hindi po, Your Honor, naniniwala lang po, naniniwala lang po ako doon sa banggit ng presiding officer during that time. Yung lang po ang... Natural po, hindi ko naman po tatanungin wala po, it's outside the uh, authority of the SB Secretary to disagree with the Vice Mayor or any member of the Council whether to do po ang presentation nila. So you sa follow your bosses blindly? Uh, honestly, kung ano no, po? No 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 no. Do you follow your bosses blindly? Out of respect, yes Your Honor. Out of respect? Opo, opo. Kasi po, hindi ko So, pwede kang magbulag-bulagan dahil sa pagrespeto mo sa kanila? I, I stand on the... Kaya nga. So, pwede kang makulong, di ba? Sapagkat pinagsinungalingan mo kami tatlong beses. I hope... Sa Biblia, nung tinanong si uh, Apostol Pedro, tatlong beses na tumilaw kang manok, baka ganyan ang mangyari sa'yo? So magsasabi ka na ba ng totoo hindi? Your Honor, please. Yun po, ang, ang lahat po ng sinasabi ko dito ay totoo because I am under okay, oath, so, Your Okay, so totoo Honor. rin, totoo rin that there are at least 12 requirements na dapat sana ay kinuha niyo muna bago bago kayo nakagawa ng land conversion. Ang mga ito ay marami ito pero ang tatlong pinakaimportante importante certification from the Department of Environment and Natural Resources stating that the land is classified as alienable and disposable. Certification from the Department of Agriculture as the total area of existing agricultural sugar lands. Certification from the Department of Agrarian Reform indicating that such lands are not distributed or covered by notice of valuation and CARP, blah, blah, blah. Labing dalawa po ang iba pang mga requirements. Kahit na wala itong requirements na ito, na reclassify po ninyo yung lupa nung mag-asawang Lilibet Anisete at Fernando Anisete. Tama po. As, as, per record, Your Honor, at uh, tama po, based on the So sa mga the... kahit wala pong requirements, ganun po kabilis sa loob isang araw lamang, sa kabila ng pagtatanggi mo na walang letter of urgency, malinaw dito na binilisan po ninyo iyong paggagawa ng resolution para lamang may sakatuparan ninyo yung land conversion kahit na walang necessary documents required by law. Tama po? Sir, yung... yung Tama po? Apo, apo. So, Mr. Chair, tingnan mo itong mga... Ngayon po, uh, Mr. Chair, wala kasi ang ombudsman sapagat sinabi nga nila hindi sila makakapag-attend makakapag dito. Pero ang original charge po kasi kay Mayor, gross neglect of duty at saka grave misconduct under Section 3E, Republic Act 3019, anti grab and corrupt practices po ito. Ngayon, gusto ko po sanang itanong, without due respect sa, sa ombudsman, bakit po... Uh, Nung mapat mapatawan po siya ng uh, six-month suspension, ay naging administratively liable lang siya for simple neglect of duty and simple misconduct. Ito sana yung uh, kaya po uh, tayo dumidinig dito, Mr. Chair, sapagkat Tinanggap na po na there are 12 requirements necessary for them to uh, evaluate whether or not they will reclassify the land. Pero wala, inamin po nila, bakit po kaya simple neglect of duty and simple misconduct lang ang uh, naipataw ng Ombudsman? Siguro, uh, bibisitahin po natin siguro, Mr. Chair, sa mga susunod na araw, baka pwede nating isuggest na i-amend natin ang charter ng Ombudsman anyway, anyway, uh, Congressman Marcoleta, your your point is duly noted, and we'll write a letter to the office of the ombudsman with regards to that. And actually, question of uh, the issue with regards to reclassification. Ito din pong nangyari doon sa Mexico, Pampanga. Yung mga conversion ng lupa na walang specific requirements. So and in fact, in this issue with regards to the mga property, may sulat po dito. Just uh, we have just received a letter coming from the Department of Agrarian Reform and DNR na indeed wala ang certificate of uh, conversion. So it confirms uh, the allegation Kong uh, Dante. Please proceed. Ang uh, binabanggit ko po, I'm referring to Section 60, uh, Chapter 4 po ng uh, disciplinary action. Ito po sa Charter ng Ombudsman, Mr. Chair nasa pagdidisiplina pala ng uh, elective local officials ay, hindi lamang suspension kasama po yung removal from office on any of the following grounds ano dishonesty abuse of authority ito po eh, sa tingin ko po eh, higit pa rito yung nangyari ngayon ngayon meron po bang representative ang sanggunian panlalawigan na uh, Mr. Chair uh, uh, please attorney Canlas Good morning po. Magandang uh, umaga po sa inyo lahat. You, you. Uh, <coughs> yes, uh, are you familiar with DIRG opinion number 22 series of 2020? Uh I'm very familiar sir but uh, if you could refresh my memory. Uh ang date po nito ay January 31, 2020. Uh, I'm not really familiar sir. Uh ito po kasing uh, circular na to uh legal sa legal opinion na, ito po kasi binabanggit Mr. Chair na yung pong uh, probinsya ng Pampanga ay gumawa ng Memorandum Circular Number no. 54 Series of 1993 which is in connection with Section 20 of Republic Act 7160 na kung saan po ay Ang ang panglalawigan po may either approve or disapprove an application or re for reclassification of agricultural lands. Uh, halimbawa po, when the land ceases to be economically feasible and sound for agricultural purposes as determined by the Department of Agriculture. O kaya po naman, where the land shall have substantially greater economic value. With these parameters, uh, sir, uh, Maari po ninyong tingnan, balikan nyo uli itong ginawa ng uh, munisipyo ng uh, San Simon. Base po rito sa parametro ng uh, binabanggit po pong dokumento sa inyo. Yes sir, we, we will check our records sir if uh, that ordinance is in compliance with uh, that uh, DILG opinion with respect to land reclassification. Thank you. Uh, kanina po Mr. Chair ay eh, nabanggit nga yung anomalous land purchases sa expansion po ng munisipyo ng uh, San Simon na kung saan dito ay nasuspindi pala si Mayor Abundio Ponsalan ng six months pero May 2020 pa po ito so matagal na ito. Ang violation niya po rito again is grave, grave misconduct in charges po niya, gross negligence, and gross dereliction of duty and grave abuse of authority under Section 660 of the Local Government Code. Dito po yung gusto sana nating i-refer sa Ombudsman, uh, Mr. Chair, sapagkat dito maliwanag na naman, yung background po nito ay illegal use and disbursement of public funds. Dito po yung 45 million pesos. Yung lote po na binili ng munisipyo, ay covered po ng resolution dated February 4, 2020. Ito, urgent resolution na naman po ito. Puro urgent resolution po ito. Uh, sabi po ni George Carino, uh, Mr. Chair, meron pong kontrata itong uh, pagbabayaran na ito. Tama po ba ito, Mr. Carino? I'm sorry, Your Honor, hindi po ako sumagot noon. Ano na, po? I'm sorry, hindi, ko, hindi po ako sumagot dun sa whether or not there is a contract pertaining to the purchase of land, Your Honor. Pero kayo po ba yung sanggunian na uh, secretary? Anong uh, panahon na ito binili? Opo, Your Honor. So meron po bang kontrata ito? Yung pong contract, hindi ko po... Uh, it's the... In the office of the mayor, o pwede po ba sumagot si Mayor? Uh, Mayor, kayo po kasi uh, inasunto rito. Administrative case po na isinampan ng Sangguniang Panlalawigan. Ang sinasabi po rito ay wala po kayong deed of sale. Tatama po ba ito? Uh, Your Honor, hindi po tama. May kontrata po. May deed of absolute sale po kami. Na-submit na po ba nyo sa opisina ng... Uh, Pamset po ito? Uh, hindi pa po yata. Pero sa Sangguniang Bayan, panlalawigan po, na-submit yan kasi na-penalty na po ako ng six months yan eh. For my administrative. Kasama po yung, uh, meron pong corresponding voucher po ito ng sale? Yes po, meron po. Kompleto po. Meron pong certified true copies ng titles? Meron po. Magsasubmit po kami ulit kung Meron po pong authority of sale? Meron po at ratification Meron po. nga price market value? Uh, independent po, hindi po government. Ano po? independent uh, ano po appraisal po yung aming inambes. lahat po nang itong sinasabi ninyo inaisubmit po niyo sa Comsec? Hindi pa po, hindi pa. Kanino po niyo sinubmit? Sa Sangguniang Panlalawigan po during the hearing of the case. Nanjan po yung Sangguniang Panlalawigan, sinubmit po lahat ang dokumentong ito na binabanggit natin. Ah uh, And be recognized, Your please. Honor, please. Yes, sir. Uh, we, we, we have a copy of uh, our uh, official copy of our decision rendered in the administrative case filed against uh, uh, Mayor Abunjo Punzalan et al., Your Honor. Uh, this was uh, a decision rendered by uh, the Sangun Panelewigan way back in uh, May 24, 2021. And we impose uh, the maximum penalty allowed by law the sangonera wherein we impose the maximum penalty of six months suspension. Uh, we have uh, summarized the, the factual basis of the decision. as per our decision, your honor, with respect to the disbursement of public funds, the municipality of mexico issued and paid uh, the amount of 45 million. Uh, ah, so, municipality of san simon, rather, 45 million pesos, your honor, in connection with the parcel land. Uh, the basis of the decision because the check, the payment was actually made February 12, 20, uh, 2020, 2020, Your Honor. But as per record submitted to us by uh, the COA who testified before the administrative case when it was heard by the sanggunian Panaliwigan, the deed of sale was dated February 14, 2020, so the payment was paid in advance, even before the deed of sale was even executed, Your Honor. And in fact, during the time when the the uh, representative testified, Your Honor, there was this letter submitted, duly uh, signed by uh, the members of the Finance Committee, who are also present now, the Municipal Accountant, the Municipal Treasurer, and uh, the budget officer, your honor, attesting to the fact that uh, they uh, they uh, they uh, told the mayor that uh, the the payment is irregular, the transaction is irregular because uh, there were incomplete documents and in fact the resolution of authority that was granted to to him at the time, your honor was dated February 4, but as per provisions of the local government code. unless otherwise included in the ordinance as to the date of effectivity, the effective date of that uh, resolution is 10 days after its enactment. so effectively, the resolution of authority uh, becomes valid only on february 14. but uh, as uh, per the evidence uh, duly approved, uh, your honor, the payment and the checks were issued, totaling 45 million. The, the first check for 30 million was issued February 12. The succeeding three checks, totaling 10,007,200 pesos, were issued February 13. But the deed of sale that was presented for audit to the COA was dated February 14, 2020, Your Honor. So payment were, payments were made, even though there was no existing deed of sale. And what is more appalling, Your Honor, is the fact that the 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 titles to the property, they have a notice of lease pendants. Julia, I, I, in I the agree with you, Your Attorney. Honor. Kaya nga si, I I am I I I meant to question his statement that there was a valid deed of sale. Ano to wala? Yes, Kaya Your Honor. Kaya nagsisi aling na naman sa sa ating ano. Uh, take note, Mr. Chair. Hindi lamang yon kahit na mag-produce sila ng deed of sale, hindi po pwede because the deed of sale is between uh, the owner and Mr. Gian J.B. Reyes Lim. Ito pong uh, Gian Reyes Lim has no authority to sell the subject lots. Hindi naman po siya, kasi itong mga binili nilang, uh, tama yung sinasabi nyo, binili lang mga lupa, are involved in a case pending before the RTC of Makabebe, Pampanga, in Branch 54. Yes, uh, Ito po ay uh, binoprobate pa to sa will ni Artemio Reyes Sr. Hindi ya? Yeah, special Proceedings Number 05-0534. Ngayon, si Gian Reyes does not appear to be uh, an heir to this, uh, to this probate proceedings. Hindi rin siya administrator. Paano po ibinenta kay Lim yung mga lupa kahit na ito'y cover pa ng deed of sale, hindi tama, mali din, di ba, uh, attorney? Yes, Your Honor. Uh, at pagkatapos, just... ang gusto kong itanong sa'yo, kagaya ng sinabi mo, totoo lahat yon. puro mali ang kanilang mga ginama at mga patakara nila, kaya nga po yung charge nila, grave misconduct in office, gross negligence in the performance of official duties, and gross dereliction of duty. Ngayon po, ang tinatanong ko, kung anong opinion mo, if we talk about Section 20 of the Local Government Code, kung pwede naman kasing removal from office, eh. Bakit po ang ginawa ng Local Government ng uh, Pampanga ay six months suspension? Uh, anyway, uh, Attorney, you know, yes, Attorney and uh, Congressman Marcoleta, before you proceed and answer the query of Congressman Marcoleta, let me acknowledge the presence of uh, the good Congressman Sir Yusin Duguo Uh, uh, representing APIC party list. Thank you. Please proceed, attorney. Yes, Your Honor. We, we, the, the, the committee would have wanted, Your Honor, in the case to impose the maximum penalty of removal from office. But uh, under present jurisdiction, uh, jurisprudence, Your Honor, we are only allowed to impose the maximum penalty of six months, Your Honor. Uh, that's why we, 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 our hands are tied with respect to the maximum penalty of uh, six months, Your Honor. We anong jurisprudence ang sinasabi mo? I, I I I I I cannot just I have the exact uh ano exact citation your honor but uh we we do not have the but well, the citation cannot be clearer than section 60 of the local government yes, code. Yes, sinasabi niyo. We, we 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 agree your honor but uh, our hands are tied with uh, that there was this decision of uh there was this decision on with respect to the maximum penalty imposable, Your Honor. Eh kasi po ulit-ulit na In the ulit, next, in the next to, uh, eh. hearing, I, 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 can, I can... Tingnan po ninyo, nag-reclassify sila. Walang requirements. Kahit isa. Yes, Your Honor. Dito, bumili sila ng lupa, litigated pa under probate, at hindi naman uh, kasangkot yung binayaran nila ng 45 million. Hindi pa po, po nyo na-appreciate itong uh, nakalagay rito. Removal from office, Section 60, ang sinasabi po rito, Abuse of authority is one. Y of the ground. Yes, Your Honor, I perfectly agree with you, Your Honor. But uh, we are constrained by existing jurisprudence, Your Honor. I, I can cite the jurisprudence, but not today because I I, I have to check the exact uh, citation, Your That Honor. Sinasabi niya, you were limited only to six months. Yes, yes Your Honor. Uh, local governments, the Sangoneng Panlalawigan... Baka yung, yung, baka yung kaso na yun is not on uh, all force with si, no, no you're po right. sa kasong pinag-uusapan natin ngayon. Baka hindi naman kapareho. Baka yun naman, yeah, hindi so ho Hopefully, that through this committee, that could be clarified as well, Your Honor, so that us uh, in the local government uh, units, over which we have administrative uh, disciplinary powers, Your Honor, can be cleared as to really the extent of the penalty that we could impose on the Public officials, uh, Your Honor. Uh, anyway, Attorney, uh, the, the query of Congressman Marcoleta was uh, addressed to uh, the Governor's office. In yes, and, Your And uh, uh, you promised that uh, in the next hearing you will explain with regards to yeah, yes, the jurisprudence yes, Your that you're mentioning. Yes, Your Honor. So, anyway, we, can, uh, we, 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 can we furnish the committee yeah, copies yeah, yeah, yeah. of uh, so that. Uh, uh, no. we, we, haven't, we, have, we haven't forwarded copies, I think, of the decision to the Ombudsman. Uh, please submit to yes, Your this Honor. Committee. Thank you, Your And Honor. And please, on the next meeting, hearing, please prepare the, the yes, query Honor. with regards to Opo. issue of jurisprudence. yes, the Your Honor. Penalties. Opo. Uh, Congressman Marcoleta, are you done? pagbigyan ko na muna yung mga okay. ibang yes. natin. Before, the next to interpret is uh, Chairman Dan Fernandez, but before you, may manifestation lang po si ma Madam Jimmy. Please proceed, ma'am. Related to an earlier statement, uh, remark by, uh, by uh, Congressman Marcoleta, who, by the way, his party list was number one in Lubao. So, uh, we are friends. Okay, related to his earlier statement that... Um, That the ombudsman only, only um, suspended uh, the the mayor, um, and uh, instead of instead of calling and and or uh, reviewing the charter of the ombudsman, which might really not be very productive in the end, because I don't think it will really pass in the in Congress. Then why don't, since the Ombudsman is waiting for us to submit something, then what we can submit after this hearing is an opinion that the penalty they have imposed is too light in the, in the, from the point of view of the committee. So that we are productive and not keep asking and asking and asking the same questions and budgeting the resource persons. I mean, I, I'm after results. So I uh, I don't know if anybody because I don't know if anybody so would like to make a motion that that in the opinion or in the uh, that in the opinion of this committee the penalty is too light. Uh, I I agree with the opinion of former uh, President G that after this hearing, of course but of course somebody has to move, uh, and duly uh, approve by the whole body. Para po next hearing, at least, uh, may i-report tayo na sinulatan ni Ombudsman. In fact, and that includes the DLG, ma'am. Sama na natin, no? Uh, yes, uh, they yung... have to uh, ask them to produce the opinion that limits their power. I don't know if Congressman Ordanes would like to make the motion because he's the one who filed the motion to inquire in the first place. Sir, ano pong? Uh, will you make the motion? I am able to to upgrade the charges at the penalty imposed by the Ombudsman. And require the DILG. On whether there are they are on whether di no. request the, the, the ILG to have their legal opinion on the case with regard to the, the maximum penalty imposed by the uh, Sangguniang Panlalawigan. Second, Mr. Chair. Uh, there's a motion to uh, write, yeah, write a letter to the Ombudsman to the ILG with regards to the query being raised by Congressman Marcoleta Julie, seconded. Any objection? The chair sent. The motion is carried. Comsec is directed to draft the letter for address to Ombudsman and to the DILG. Now, let me acknowledge, uh, recognize uh, Chairman Fernandez. Please. Thank please. you, Mr. Chairman. Well, established na naman po yung, ano, yung collusion between the legislative and the executive. That cannot be denied. You know? uh, even the... Um, na walang ano, yung documents natin na with regards to certification of urgency. Uh, the action of the uh, both uh, the executive and legislative um, uh, speaks well no uh, action speaks louder than words uh, kasi kanina hindi ko natanong si mayor no nawala si mayor Nasa si mayor sa land. well anyway uh yung former vice mayor no uh, uh, will take action on on this no um, same date na is natin tapos uh, that was signed as well no tanong natin sa ano na, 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 na signed ba ni mayor yon yung uh, resolution for reclassification nasayon yun eh, no. Sa matter of fact uh 'yun ang pinagbasihan ng ano ng uh, sanggunian panlalawigan. Am I right Attorney Canlas? Attorney Canlas no? Yung resolution for reclassification was up was signed by the mayor. That's the reason why you have uh, uh, gathered that uh, evidence as well. Yung resolution that was uh, uh, certified there. It, it it is not among the uh It is not included in the case which was decided, Your Honor. It's a, it's a different matter altogether. Yung pong uh, case na dinicide ng uh, sanggunian Panalawigan, it involves the illegal disbursement and other irregularities pertaining to the purchase of 33 lots located But in San Simon. But not the Simon. No, Your Honor. Okay, That's mamaya na tanongin na natin okay. na si Mayor. Andiyan ba si ano, Mr. Chairman, si Anisete? Uh, we are uh, invited Anisete and Manggaron. Uh, andito ba sila? come uh si uh, Anisette and uh, Manggaron Anisette was the original owner of the, um, uh, the PNP San Simon they could no longer locate uh, the spouses Anisette they're not they're no longer residing at the given address your honor okay so sana <laughs> wala na rin yung ani uh, but si Mr. Manggaron, nandito po Mr. Mangaron uh, can we ask something lang po no uh, how much did you buy for the said property Mr. Manggaron? Ilang uh, ilang ah uh, po siya kalaki at magkano po ang pagkakabili po niya? Ano can you uh, use the mic please. Uh, your honor nasa 5 million po. Ma magkano po? 5 million po ang pagkakabili niyo po. Apo. Pagkakabili niyo 5 million. Apo It's for uh, how how big is the property? How how big is the property? 14,800 po. 1.4 hectares. So po, pumap pumapatak sa 5 million, magkano po per square meter? 300 pesos. 300 pesos. Nasa 350 po, yon, no? 350 per More pesos. More And uh, you were able to uh, to loan it, ano, sa land bank. For how much? Uh, nag, yun po ang naging bali collateral po namin, your honor. Yes, so yung collateral po ninyo na limang million, magkano po Naka, siya? Nag-load po kami ng 60 million po, your honor. Grabe, no? 60 million. Nakapag-loan kayo because of the uh, five 5 million yung... investment. Dahil po doon sa pagkakabili nyo po doon. And because of the conversion of the LGU of San Simon, you were able to get a 60 million loan. Di ba? Tama? Mr. Manggaron? Uh, Your Honor, kasama po kasi sa nilon namin. Yes, sa kayo namin, building na pagkagawa nyo sa pyroly pyrolysis, correct? machines po. Correct. Pero it doesn't matter, no? Kasi uh, unang-una, pumapatak po na sa pagkakabili nyo po ng 5 milyon na property, na ilong nyo ito sa land bank ng 60 milyon. Tama po ba yun? Were you able Tapa. to get from the Department of Agrarian Reform a notice of uh, acquisition, which in relation to memorandum uh, memorandum circular or administrative order number one, zero 1990 nineteen ninety? Were you able to get the uh, ah uh, notice of acquisition in relation to conversion, prior to conversion. Nakakuha po ba kayo ng notice of acquisition which is compulsory acquisition process? Ito po yung tinatawag po natin ano, na voluntary offer to sell. Kailangan po yan sa Department of Agrarian Reform. Were you able to get a notice of uh, acquisition? Yes or no? After na po, nakakuha kami nun. Nakakuha kayo ng Apo. notice of acquisition? Apo. Can you give me uh, the notice of acquisition coming from DAR? Certification po from DAR po. Ano nakalagay dyan? This is to certify that per actual ocular inspection conducted by SAR po, Marisa R. Nagun uh, yes. and ARPT Anita L. Alcantara, the land ho holding owned by... Emilio S. Maran, Jr., covered by TCT number 042-20-2004809, containing an area of 1.4 hectares, more or less, located at San Miguel San Simon, Pampanga, is untenanted. Issued this 15th day of September 2021 upon request of Mr. Maran. Hindi po Mangaron. yan notice of acquisition, Mr. Mangaron. Give me a copy of that. Uh, yes, tenancy yan eh. Hindi naman niya acquisition wala eh. Ito lang po ang ni-require sa amin po. Oh, so kung wala kayong... Uh, Mr. Chairman, sige. Uh, ano yung eh, sino nag-require sa inyo? Na yan lang? Hindi po. Uh, hindi po. Ibig sabihin, ito po yung binigay sa amin ng DAR. Hindi, ano nga request po sa DAR? Ba't yan ang binigay nila? Uh, request po namin ito kasama doon sa mga prerequisite documents na in-undertake po namin for the release of uh, conversion or reclassification of the land? Hindi, Mr. Mangaron, supposedly ang ibigay sa iyo is certificate of uh, acquisition or certificate of conversion. That is the primary principal requirement with regards to reclassification ng lupa po. Pati po din, AR, pati niya, dapat may mga certificate po kayo. Ngayon, uh, have you submitted the document to us, to the COMSEC? Mr. Macaron, have you submitted that document in your possession to the ComSec? Hindi pa po. Oh, Pag-isubmit lang po. But uh, sa, uh, what I'm telling you, that is all the documents supposedly being required by law. Uh, hindi pa, sandali lang. Before a reclassification of such property. Uh, the, the last time we requested for the reclassification of the property, uh, they advised us for those... Uh, requirements but we had some uh, like undertaking we promised to after this we will process all the documents required for the reclassification and oh. after that uh even during the uh, release of uh, reclassification we have already started uh, securing all the. mr mr i say you're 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 doing that after the uh, uh <laughs> the violation were already committed and as a matter of fact uh, there is only three exceptions in accordance with the uh, administrative order ng uh, DAR uh, alam niyo po ba yung tatlong uh, exemption kuha po natin ng uh, conversion actually po uh, your honor uh, we are not actually familiar of what are all, all those Because you requirements you have, when okay, we sige have, sige you have put your your during this whatever. you have put your um, Uh, what's that, uh, the uh, Greenland Recovery recovery Plant in the middle of agricultural uh, classification. And you, were, you asked for the uh, conversion of that uh, 1.4 hectares. Uh, without the um, conversion order coming from the Department of Agrarian Reform, you started the construction of that plant. in the middle of an agricultural uh, uh, classified area. And that is in violation of the DAR, administrative administrative order number one. And in, in that case, Mr. Uh, Chairman, yung pagtatayo po natin ng um, pyrol, pyrolysis plant in the middle of the agricultural area is prohibited. And uh, yun nga po Mr. Chairman, ang uh, gusto po nating uh, malaman dito ah uh, siguro before i i i, I uh, ask the land bank ano doon sa property ng kanilang uh, pag secure pag ng loan. Mr. Chairman si uh, Mr. Uh, Mr. birthday chairman. boy is asking to be recognized. And, uh, oh, is it related to the... yes. Career? please proceed. Uh, thank you Mr. Chair. ah uh, totoo ba yung narinig ko kay Mr. Mangaron na yung lupa na 14,000 plus square meters e binenta, binenta sa kanya ni yung Anisete family in the tune of 5 million. Tama ba yung pagkarinig ko? Yes, Your Honor. Yes. Is the register of deeds here? Yes, Your Honor. Would you agree that uh, there was a deed of sale executed between the Aniceto family and the uh, Mangaron family? No, Your Honor. As per our records, the document which led to the cancellation of Anisete and the issuance of title in favor of uh, Mr. Mangaron was a uh, deed of sale, Your Honor. Deed of, deed of sale of donation, or deed of I donation? Of donation. Deed of donation, Your Honor. Mr. Mangaron, alin po ba ang totoo? Nabili ninyo o donate po sa inyo? Na Nabili po namin. Uh, are you trying to tell me that the records of the Register of Deeds are fake? Nakapirma ka, Mr. Juan. At yung statement mo, yung claim mo na deed of sale, at the amount of 5 million, sabi ng RDO na hindi po. It was a deed of donation, not a deed of sale. Now you're under oath. Okay, ano, sagot lang po ng Direkso, no? Uh, please proceed, Chairman Ako. Uh, he has not answered my question, Mr. Chair. Uh, yung ba ay sale or donate po sa kanya? Mister mga please answer. Donation or deed of sale? Deed of absolute sale po. Your honor. Uh, may may I request that the uh, the resource person submit to us a copy of the deed of sale that he is mentioning. Yes po, your honor. Yes. And the uh, ah, Paki po ngayon mismo para makita ni Chairman ako ng mawa member ng members ng committee. RDO. Yes, uh, Mr. Yeah. Chair. Uh, again, the chair, ask asks you, the, the claim of Mangaron is deed of sale at the, in the amount of 5 million. Ulit, is it the deed of sale or is it a deed of donation. It is a deed of donation, Mr. Chair. O oh, yan yung nagsisinungaling siya. Kala ko ba matigas sa sagot mo kanina. sabit. kanina? Pakisabit po ng dokumento mo. Ano ba yan? Certified through copy? Ah, uh, deed absolute sale po. Your Kaya no? nga, isabit ka dito. Isita true certified true copy. Zero. Good morning po, your honor. Aha. Ang hawak po namin dito ay dito, of absolute sale. Kaya lang po 'yung hindi po ito notarized. Ito 'yung naiwan na copy po sa amin Hindi, yeah. ma'am. So, are you a lawyer? Po. Lawyer ka? Hindi po. Sino uh, ka n'yo Wala. Wala ah uh, wala po, pinapanotaryo lang po namin dito sa labas, Your Honor. May Mr. kailangan Chair. po kami yes, ipanotaryo. Yes, yes, sabi may, mo, pwede uh, mo yes, bang yeah, malaman ako. kung sino po siya? Please uh, identify your... Uh, Jenny Lin Manalo po, General Manager ng Greenland Oil po. GM ka ng... Greenland Oil po. Greenland. Bakit okay. siya po ang sumasagot tungkol dun sa kwan? What is your business in so far as uh, the transfer of property Between the Aniceto family and the Magaron, Magaron family, what is her business? Actually po, uh, lahat po nung aming transaction, nakaharap naman po talaga kasi siya. Kaya you... uh, well-versed naman po siya with regards to sa mga transaction po namin, even sa sale po ng property. Uh, as far as I know, siya lang po ay witness. Pero in so far as the ownership of the property is concerned, yung seller lang at saka buyer ang concerned, di po ba? Tama po, Your Honor. And are you married to a certain Erlinda Mangaron? Yes po, Your Honor. Uh, in the, the documents uh, given or submitted by the Register of Deeds of the Province of Pampanga, yung, yung pong ginawa po ninyo eh, deed of donation. And it's subscribed and sworn to by a certain attorney, Marilyn Lee. Yung pong sinasabi yung dokumento, it is a scratch of paper. Kasi hindi notarized. For to the eyes of the law, scratch sa paper lang yan eh. Pero ito, yung official records ng registry or register of deeds of the province of Pampanga, official ito and it is duly notarized. So, alin ang, pani, ali alin paniniwala namin? Matanong ko nga po kayo. Last, uh, before kasi, um, Your Honor, yung uh, dating general manager namin uh, as a liaison officer din namin that time, siya po ang nag-process po niyan. Mr. Mangaron, uh, okay. Uh, birthday boy, uh yes, okay ka na. <laughs> Mr. Chair. Uh, baka uminit ang ulo po nung ating pong birthday boy so I I stop him to uh, ask questions anymore. So, uh, Mr. Mangaron, uh, you, uh, we asked for the um sec registration of the Greenland uh, recovery uh, oil recovery uh, center. Uh, who are the uh, incorporators of this company? Can kindly give With the indulgence of Chairman Dan, uh, isa-isan po natin. Uh, we, we have, before we leave the issue about the uh, deed of sale or the deed of donation, establish muna natin yun. Now, on record, uh, ito, last question ko sa iyo, Mr. Mangaro, na... Apo, yes siya, yes, ano? Deed of sale. At 5 billion. Deed of sale po. But you cannot produce a certified true copy of it. Hindi, yes or no lang. Kasi, yun, yun lang. wala. Wala. I-check po namin, pero yung record po namin. Hindi, nila. I didn't, you, you, submitted to this committee. Apo. Eh, wala kayong maibigay. Tapos, yung babae, sa katabi mo kanina, sabi niya, unauthorized daw. Oh, what kind of document is that? Do you think we will, this committee will believe in you rather than believing with the RDO? Ah, Mr. Mangaron, I will just give you this last. Mangaron, Mr. Mangaron, I will just give you this last warning. Your Or Honor. else, ako personally, I will ask the members of this committee to cite it in contempt. Dahil sinungaling ka. Ah, uh, Your Honor. Dali. Do not speak unless you're recognized by the chairman. Napaka-linyad na nga namin dito eh. Pinagbibigyan na nga kita eh. Pero wag mo kaming pilitin. wag mo akong pilitin. They recommend you to be cited in contempt. Eh, you're claiming to have a deed of sale. Tapos, wala kayong dokumento. Parang ang sinungaling pang RDO. Eh, marami pa akong itatanong mamaya doon sa lupa na yon. Kasi ang DAR nandito rin. Ang DNR nandito rin. O oh, DAR and DNR, please prepare, unless magtatanong yung mga members namin dito. Last warning, ko to sayo, Mr. Mangaro. Yes, Your sure Honor. Thank you. Please proceed. Mr. Chair, as much as we wanted to subscribe to the uh, manifestation of our uh, uh, colleague, uh, the former President Gloria Macapagal Arroyo, uh, to uh, really uh, give respect to our uh, private uh, resource persons, but with this kind of um, uh, lying that uh, we are trying to. Uh, prevent. no sana na madinig namin but unfortunately uh natakaka po kami ng mga ganitong klase ng mga pagsisinungaling sana po uh, iwasan po natin no refrain from lying because uh, what we wanted to uh, find out in this uh, hearing is yung veracity ng uh, pagpurchase and converting the property by the uh, resolution and not the issue wants of the different uh, national agency uh, Ang tanong po natin sa national agency sa uh, sadar ito ba bang andyan bang ang uh, agrarian reform uh, ano po ba yung property na in question yes, is that under cloa or ano? the prop actually mr chair the uh, property in question was previously uh, under cloa so under cloa so 10 years siya bago mo siya pwedeng dispose right mr chair the, uh, the CLOA was issued in two, in the year 2000 and it was transferred in uh, 2000 and Transfer was executed in uh, 2005, Mr. Chair. And then another huh? title was issued in uh, 2020, uh, 2020, Mr. Chair, January 14th. <laughs> so actually, Mr. Chair, this is the third title uh, but, uh, from the previous Globa. Have, um, uh, have you issued a uh, notice of uh, acquisition? For the existing transfer, Mr. Chair, we cannot issue a notice of acquisition because um, the property was under CLOA. Correct. Yes. And with that, um, kung, baga, kung titignan mo yung legal parlance, ano, yung mga legal uh, words, it's a void of an Correct, Mr. Chair. Uh, have from the been start, under AOA. mali na po yung ginawa nila. And yes, even Mr. the Chair. construction. So, uh, okay. Uh, can can we ask the uh, land bank, please? Anja ba land bank? Because we have invited also the land bank. Uh, land bank, please uh, identify yourself. Please proceed. Uh, land the, bank, good sino yung inyong uh, lending officer? Sino yung inyong uh, tinatawag na lending unit? Sinong head nito? Uh, actually, sir... Uh, land charge bank, charge. sorry, sorry, uh, Chairman Fernandez. Please identify yourself, please. Before answering the query of uh, Chairman uh, I Fernandez. Yes. Ako po si Maria Marita S. E. San Diego. Uh, currently, the head of the bulacan lending center so dito po naka-book ang account ni Mr. Mangaron for the loan of 60 million okay so you have released a 60 million package for the uh, greenland recovery center is that correct yes yes sir and uh, according to the reports that that had been submitted to us um upon the uh, payment Of that property on June 16, if I'm not wrong, 2020, after three days, the loan package was approved by Land Bank. Is this correct? Uh, actually, sir, Mr. Sir, uh, the loan was. Uh... Kailan napaay loan? The loan was approved sir in uh, March 28 2020. March. Yes sir. 28. And the resolution that was approved by the Sangguniang was on January 14 2020. And loan nyo is March approved in March what? 16? March 28 sir. 2020. And the payment of Manggaroan 207 was done in June. Approved na ang loan niyo bago pa lang bago pa bilhin uh, ano manggaron kailan niyo binili yung property from Anisete ah oh, uh, yung deed of donation kailan nagkaroon yung deed of donation uh, uh, ROD please please ROD please answer the query of uh, Fernandez when was the deed of donation yung alin yung alin. O, andito according sa... O, ko na lang at, at tinutulungan 4, na tayo ni 20, Congressman 20, Uh, May 4, yung deed of donation. 2020. Tapos, March yung approval nyo ng loan na 60 million. Bakit kayo nagkaroon ng approval na 60 million na loan samantalang hindi pa siya may-ari si Manggaron? What we're trying to establish is, be, establish it, Mr. Chairman, yung nakikita nating collusion in here. Ha? And in, a, according sa inyong uh, loan inquiry, counseling and processing, ito, ah, pinaprint ko to, napakahaba nito, ha, kaninang umaga. Nakita natin dito yung process on how to get a loan from a, from, a, uh, from, this government, yung sa ating land bank, to a private citizen or to a business uh, entity. And in here, napakahaba ng process nyo. Did you conduct a uh, Credit information and um, background investigation. Yes, Land bank. Did you conduct a uh, credit information and background information investigation? Yes, sir. Actually, the loan was approved in March 20 on March 28, 2020. However, uh, we just released the loan. No no, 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 no. How can you How can you approve a loan? Kung sila manggaron, during that time, hindi pa sila mayari. So, bakit nyo ma-approve ba ng loan samantalang hindi pa mayari ari ang yeah, May I, may I, may, I, may I sir. If I Sige, may. go ahead. Uh actually, it was part of the terms and conditions that we required the transfer of the title before we release the loan so that uh before uh so that uh before the release of the loan Uh, the, the, the transfer of title is already affected. Okay. So we may we may also um, include in the terms and condition and for right. its approval. Okay, considering that you're trying to tell us is um is truth and factual, no? Okay. A while ago you were saying that you have conducted a uh, background investigation. Did you Did you know that this uh, subject property. uh Have not been issued a conversion order by the Department of Agrarian Reform as part of your uh, background investigation. As, yes, sir. Uh, so for, alam niyo, alam niyo na wala pang conversion order, and you release 60 million. Sir, uh, yung release of the, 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 the we required the transfer or the reclassification of the hindi, ang tinatanong ko lang sagutin mo kung yung conversion order that was issued by the department, uh, yung uh, that will be issued by the Department of Agarian Reform, alam niyo na wala pang ini-issue na conversion order ang DAR? Yes, sir. But we, uh, we required the borrower to undertake the conversion of the property to industrial. Hindi. Alam mo, ma'am, maglalabas ka ng 60 million. Di ba? Tapos, hindi ka magre-require ng conversion order from our Department of Agrarian Reform. Pera po ito ng taong bayan na ilalabas po ninyo. Di ba? Nang ganun-ganun lamang. Hindi ba kayo, <coughs> hindi ba kayo nagkakaroon ng maraming um, uh, days of trying to have a credit information on this matter? Kasi dito mismo, sa inyong uh, website, nakalagay dito eh. Meron kayong proseso eh. 20 days nga nakalagay dito eh para sa investigation eh. Were you not able to find out that the res resolution that was issued by the, by the, uh, by the uh, San Simon na uh, LGU is not, right, is not in proper and order? Hindi ba kayo nagkaroon ng ganong klaseng investigation, land bank? Actually sir we we require or we uh, we require the borrower to undertake the conversion. Yes, so nga nag-a-undertake sila but ang problem dito dapat nga magkaroon kayo ng deeper uh, investigative um, um, uh, information on all this matter because pera ng bayan tung pinag-uusapan natin dito. na basta, -basta na lamang po ninyo re release Ngayon ang tanong, dumaan ba to sa board? Nag-approve dito ang board. No, sir, the loan was approved only up to the cre credit committee level. Oh, first oh. oh, kung ba't sa credit kung sa credit committee lamang kayo which will take 30 days for that uh for that purpose. Hindi pa kayo umabot sa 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 decision ng board and you release 60 million already? Is that what you, you're trying to say to us? Sir, uh doon sa approving level namin The 60 million is only up to the cre com credit committee level only. Okay, sino members sa mga credit committee nito? Who approved the 60 million? The members of our credit committee are the uh, sector heads of the bank, I know, I'm sorry. Uh, the lending groups of the bank. Uh, ah. Yeah, Dati natanong ko po ma'am, sino yung mga members ng committee? Anong mga pangalan na nag-approve ng loan? Sino-sino sila? Ilan sila? Um, I'm not sure but uh Can you kindly give the, give to us the the, the the names of the committee members ha? Para malaman natin kung sino nag-approve ng loan na to. Ngayon, ang tanong ko po sa inyo. Since napatunayan natin dito at napapatunayan natin sa Kongresong ito that there was no conversion, no? And that property can be treated as an agricultural lot. So ang presyo ng uh, kanyang lupa is um, really low. di ba? Mababa lang siya. Ngayon ang tanong, paano ang gagawin ninyo doon sa loan recovery de department niyo? Considering that we are now establishing that the negotiation of the purchase is somehow uh, mali sa simula pa lamang. So we invested 60 million for this purpose. How can you recover that kind of loan of 60 million pesos that was given to the Greenland considering that their property as a collateral it's so much under the release of 60 million loan Paano gagawin natin dito ma'am Sir uh, if I may uh the valuation is not only based doon sa property itself or on the real estate property but also but on the we building so we gave uh, valuation to the uh pyrolysis equipment that they purchase and of course the yes. uh, building the pyrolysis yes. plant Yes but in accordance yes, with the BPLO the ruling ng uh, uh, office of the building official okay because that conversion is illegal then all those buildings will be ano you know, will will be demolished Alam mo pag nagsimula kayo nang mali mali na lahat 'yan because they started it wrong and the LGU started it wrong So, yung construction ng pyrolysis plant is also wrong. How can you correct that? And even the loan that was given by land bank was wrong. How can you correct this all this problem? Hahayaan na lang natin na gano'n because the, the DAR will never issue a uh, conversion order. Am I right, DAR? Yes, Mr. Chair. Hindi sila mag-i-issue. So, kung walang conversion order, Then it will remain as agricultural land. As a matter of fact, yung pinakita kong video nasa middle siya ng agricultural property, 'di ba? And all those people who are living on that surrounding were never consulted. And even the NGO were never consulted. So how can you correct this mess that was created by all of you? Tell me. Paano muna ma-recover mare yung 60 million? Kapag winasak na, sinira na, dinamolish na ng OBO, ng BPLO, ng Engineering Department, ng San Simon, yung building na yon. Because you have to return it back, to revert it back to agricultural property, to agricultural uh, classification. So anong gagawin natin doon, land bank? Wala na yung pera natin. Lugi na tayo doon sa 60 million. And even the building that kasama doon sa assessment wala na yon and that's the reason why you were asked to have an investigative background credit information 20 days ang binigay nga sa inyo eh, sa inyo sa website nyo pero you never assess you never investigated that area kung inimbestigahan niyo lamang yung area pupunta ka sa gitna noong agricultural uh, area at makikita mo nasa gitna siya Nasa gitna siya. Paano nakalusot sa inyong mga mata yun? Paano nakalusot sa inyo? D did you ever try to talk to the people living on the surroundings that the dominant people who are living there are all agricultural areas? Landbank? Yes, sir. Uh, we actually, uh, the land was uh, given valuation and it was appraised. So, site, cons uh, site, uh, site ocular site inspection was also made before the loan was. Uh, Mr. Chairman, uh, I cannot say any more on that, on that issue. You know? Kasi I think uh, we just lost a 60 million uh, loan. to this uh, Manggaron family. And uh, I'm pretty sure that since hindi uh, di ko alam kung paano natin ko co correct yung problem. Because we cannot convert the property. And at the same time, ang DAR will never issue a conversion order and this uh, property will not fall under the three exemption na binabanggit ng DAR administrative order. Which is feasible ba yun? or for for um for uh, transferring from uh, agriculture to non-agriculture uh, area or is there any um, what do you call this the um, the interagency planning task force uh, was created walang ganon eh kaya mr chair i believe that uh, malaki po yung problema natin and we have to hold uh, these people responsible i think there was a collusion between the Land Bank, between the uh, Anisete, and the LGU. for the meantime, Mr. Chairman, I'll be yielding back. Mamaya na lang po ako magtatama. Anyway, Salamat Chairman po. Anyway, Chairman, this is also the case sa DPP and the loan of Mexico Pampanga. Fortunately, uh, before the transaction is consummated, na pasukan po ng committee. Kaya, inanalan po yung transaction na loan ng Mexico Pampanga. But in this case, uh, last lang dito, ah. Uh, dinar, DNR. Nandito ang DNR. Is DNR present? ah oh, uh, please. Please take a seat. Then, uh, identify yourself po. Okay po. Good afternoon po sa ating lahat. Ay, good morning po pala. Aldrin Rimas po of DNR Pampanga, sir. Anong position mo sa DNR? Aldrin Rimas. Forestry 3, sir. Sorry? Forestry 3, sir. Ah, Forestry. So, ikaw ang pinadala dito. Can you answer the query of this committee? In yes, sir. To the issue of uh, the property of Mangaron? Yes, sir. Your Honor. Oh, Now, first question. May ECC ba sila? Um, when it comes to ECC po, the EMB po ang nag uh, Hindi nga eh, kaya nga eh. Kaya nga tinanong kita, uh, may EMB ba dito? O tulungan nyo, sino pa yung sanagin? Arjan? Okay. Hindi, hindi pala, are you authorized by your head of agency, yung regional director mo? Uh, yes, your honor Um, actually po the invitation po was delegated po sa DNR Pampanga po yung field office but then the uh ECC po is the DNR EMB Region 3 po. Ang concern anyway. Thank you sir. Anyway, yes Madam Hello po Camille uh, Ordez from the Legislative License Office we invited DNR EMB po but um, Mr um, he was uh, he was sent Uh, by the DNR Pampanga po. Thank you. Sir, sorry. <laughs> hindi mo naman sagot yung tanong namin. Isang tanong pa lang, hindi mo naman sagot. Anyway, Comsec is directed to invite na lang the regional director of the, MB, uh, of the DNR and that includes the AMB on the next hearing. Uh, Pero, yes. Yes, sir. We will, anything that will transpire in this committee hearing will be um, sent to the proper offices of DNR uh, po. Thank you. And then, kaya ang invitation dapat next hearing, AMB na tsaka sa DNR medyo region. Okay? And then, come Now, ah, uh, dito po si. Mr. Chair, uh, sir, uh, motion, Mr. Chair, before we leave the issue. sa lupa may yung saka yung manggaron yeah, may motion ako mr chair uh anyway yeah uh, please proceed uh, before we leave that issue uh, or uh, continue this discussing the same no uh i move mr chair that uh, uh, to include in the committee report the Uh, administrative or maybe criminal liability to the land bank official. So, approve. Uh, there's a motion to include the, uh, the administrative and legal liability of the DAR and the, the land bank. <coughs> uh, you may second Land bank. nga uh. Any objection? Uh, there's a rejection of that motion by uh former president JMA uh, and for the record there's uh, one vote no with reservations mr what reservation yes or no you're, uh, you're so you're abstaining yes mr chair just for this motion oh, No, but uh, my question is are you abstaining for the motion yeah to, yes mr we are mr. talking chair. about the motion yes. you abstain yes, so There's a there's a motion, one objection and one abstention. So the motion is carried. Uh Mr. Chair, that earlier we we were we were uh, able to prove that uh, the Sangguniang secretary uh lied to the people of uh, the municipality of uh, San Simon as well as the members of this committee in three instances mr chair first in the agenda of january 14 2020 it was uh, admitted that, he that there was a certified urgent coming from the city mayor only to be uh, uh, overturned by his own admission that there was none And then in the preparation of the minutes of the committee, uh, the minutes of the meeting, again there was a a, uh, a formal declaration that there was a certified urgent letter coming from the mayor, only to admit, only to be admitted again that there was none. And then finally he submitted the certification before us, again certifying that. There is an urgent certification coming from the mayor but he still insisted that there was none he merely blindly followed his bosses and therefore he lied three times before the people of San Simon Pampanga and more particularly he lied before the proceedings of this committee i move mr chair that he be cited for contempt and the necessary penalty of detention be carried with it thank you mr chair mr chair uh before before i recognize everyone there's a motion to cite in contempt uh sp secretary cariño uh any objections object uh, honorable former president j may objects yes Mr. Chair, I, I wanted to propound clarificatory questions so that I will know if I will support that. Very quickly, Mr. Chair, very quickly. Okay, because I will give you a few. Uh, ilang ba? Yeah, dalawa lang, Mr. Dalawa. Chair. Dalawa, because there is a second by Congressman Acop, and uh, just for the record, as of now, there is a second motion by Congressman Acop, but they are being objected. Uh, for the record, yeah. Ma'am is voting for no. Please yeah. proceed. Clarificatory, Mr. Chair. Ilang beses ko po kasi narinig yung salitang my loyalty is to my bosses. Did I hear that right earlier from... Oh, oh, One way of saying I cannot be better than the boss. Uh, the, the vice mayor as an appointing authority. Yeah. So, Mr. Chair, if I, may, if I may, if I baka dito po kasi in aid of legislation, may we inquire from the Honorable George Carino, sino po ba ang boss nyo? sa pagkakaintindi mo? The, the, the appointing authority is the, uh, the immediate superior of the, uh, which, who is the vice mayor, uh, your honor. And the SB member are also my superior in the legislative processes, your honor. Ang banggit ko po dito, I hope... Yeah, so Mr. The, Chair, just to cut short the time, Po kasi kasi, mr. chair, with due respect to mr. george cariño, as a government official, ang bas po, ay ang mga taong bayan, ang mga taga San Simon. and i think that should be corrected, mr. chair, for the record, that all of us, our power emanates from the people who are paying our taxes. so i believe that can be corrected. my next question, mr. chair, in relation to the motion of the honorable marcoleta, and the answers during the previous hearing, narinig po kasi natin yung mga kataga sa isang buwan, approximately there are four, did I hear that right, correct? If my memory recalls me right, apat yung mga certificate of urgency na ini-issue. That was your answer before. opo uh, may, yeah may, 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 please please answer it with a yes or no so it's, yes yes or no okay so the statement of the SB secretary naging pangkaraniwa na kapag may mga landry classification or request from the office of the mayor even without documents as long as it is certified urgent it's being done approximately and a minimum four to five times uh, With that Mr Chair I'll, I'm going to um put forward the proper motion that We be given a copy of all these urgent um, requests because this is also in relation to the action of Mr. George Cariño. Lastly, Mr. Chair, may I ask the Honorable George Cariño, what are the responsibilities of the Bayan Secretary? The response the, under the local government code, the SB Secretary is to attend the meeting and take uh, minutes of the proceedings, Your Honor, posting of the uh, ordinances approved by the... Mr. Chair, do you examine documents that are being given to you or you just blindly follow whatever is whispered to you? I just listen to my superiors, Your Honor, because I am not in a position to inquire whether what they are saying is true, is true or so, not. So, Mr. Chair, last, po, last question. So you can sign anything without checking the documents. Just based on what your perceived bosses are saying. During the deliberation, Your Honor, anyway, what is presented? No, my my question is answerable with a yes or no. So, maski walang papel, kapag merong allegedly nagsabi sa diretsyo na lang iyon, sasabihin mong urgent yon pero walang papel. Pag binanggit po sa akin ng mga honorable uh, SB members, Your Honor, So, no further question, Mr. Chair, and I would not object to the motion of the Honorable Marcoletta because I can see clearly that George Cariño is confused with his obligations. Just for the record, the motion of, uh, again, uh, the motion of Congressman Marcoletta to cite in contempt, duly uh, seconded by Chairman Acop, and the objection. ni ni former president uh, honorable J May, of course that is uh, for, rec for the record for process but because he uh, ma J May cannot vote because she's not she's not a member of this committee so any member of this committee that wants to object so no objections to the members of this committee y the motion is know, please wait The motion is carried. Your Honor, please, may I answer yes, bago po ako ma... tapusin mo muna yung ano namin, ha? Ah, Proceeding sa amin din, I will recognize you. I need a motion for the period of detention of Mr. Carino. And uh, section uh, C. refusal to answer relevant uh, questions. What is the maximum Or like, period, Mr. Chair? The uh, maximum period it up to the, it's up to the committee. Uh, only E and F violation which has a maximum of 10 days. But A letter A to letter D it's up to the committee. Sir Chair? Yes, please proceed. Uh, upon upon listening to the exchanges between uh, Manong Dante and our resource person, it's not only C that is being violated, but there's also one uh under the under our section 11 under our contempt order, Mr. Chair, I believe uh, uh section D was also being violated refuse refusal to produce any books, papers, documents or records that are relevant to the inquiry in our in possession of the concerned person uh Congressman Marcoleta has been asking Uh, the SB Secretary to produce to us the letter coming from the Mayor and this is very relevant in the discussion on whether there was indeed a uh, urgency of the matter. But he, he, instead, he provided us a certification. So I think uh, item letter D is also being violated, not only in letter C. Anyway, uh, Congressman Adyong, though one, two, or three violations for as long as uh, it, it is up to the committee to decide, Uh, uh, the period of detention, except except for later the ENF. So, uh yung uh, manifestation of the congressman, ajong uh, is duly noted. Again, I need a motion for the period of detention of. I, I Mr. move, Mr. Chair, that uh, he be meted out with the maximum penalty that will be decided by this committee on the basis of. The lies perpetrated before the people of San Simon and before this committee, and for covering up, because I honestly believe that there is a letter of urgency submitted by the municipal mayor, but it is uh, being covered up by the Sangguniang uh, uh, Secretary uh, George Carino, and uh, his probably his release will be dependent on either the production. of that particular letter of, being, uh, letter of urgency submitted by the mayor and also by uh, recounting his statement that his bosses and superiors are the members of the sanggunian bayan instead of the people of the philippines particularly the people of san simon pampanga thank you very much mr chair uh, again again uh, just to make it clear we cannot uh, uh, we cannot uh, uh, move to detain and uh, moved and approve a detention period of an indefinite period because uh, uh, there's a jurisprudence in the Supreme Court that uh, Congresses cannot uh, detain indefinitely uh, those contempted, uh, well, I said, Mr. Time. Chair, uh, maximum as decided by this committee. So, uh, but I need a motion. I, I thought of the while that you, you will move for 30 days, 15 days, or even. I, I, was, I was under the impression that it will still be decided but if you need some numbers immediately I will move that he be detained for 10 days Mr chair oh. and subject to further detention and on the conditions that I have cited Mr chair thank you uh, there's a motion to, to detain for ten days ten days ten days my motion there's a motion to the, uh, by Congressman Marcoleta to detain uh, SB Secretary Carino for 10 days subject to his uh, compliance and uh, cooperation. No compliance of all the documents of cooperation with regards to the issue at hand, particular dun sa uh, certificate of urgency coming from the mayor's office. There's a motion. Julie seconded. In objections, the chair is none. The motion is carried. Uh, Sergeant at Arms is directed to the COMSEC to escort, uh, to escort SP Carino after this hearing to his uh, detention facility. And also, COMSEC is directed to draft a letter addressed to the Secretary General and the Sergeant at Arms. Yes, sir, please proceed. Sir, I hope we. unang-una nagmamakawa sa committee, ano po, please uh, do understand na ang trabaho po ay to to get minutes of the meeting of whatever transpired in the session, Your Honor. Uh, Yun pong, let's say, uh, certified urgent, sabi ng presiding officer, yan, ang, yan po ay pinag-uusapan naman po sa sa, sa council as a deliberative body, Your Honor. Uh, the one or two members, they, they are the one authorized to us, as to the existence of a certification uh, whether there is that, that uh, certification, Your Honor. Eh, yung SB Secretary po, masyado naman pong uh, kawalan ng respeto kung sinasabi po ng presiding officer, uh na hindi ko po lilista kung babanggitin niya po sa akin. Uh, the, uh, the council your honor as you as everybody knows here that is a deliberative body anybody among the members uh can can uh, dispute whether uh, th there is really that certification from the office mayor. They can ask your honor. Uh, sila po ang may karapatan mag magtanong po noon your honor kape. Kasi po ako, naglilista lang po, nagprepare nagpre lang po ako ng calendar of business at kung ano lang po ang banggit doon, yun lang po naman ang lilista ko at binanggit po ng presiding officer, your honor, na uh, certified urgent yan uh, during the deliberation of that particular ordinance. Uh, that sorry, I cannot dispute, sir yun, your honor. Yun. Narinig ko na yan. Please do all understand all it, all it. that, your honor. Anyway, anyway, narinig ko na rin yan kasi, uh, pero kung akong tanungin mo, uh, hindi ka papasa kasi uh, question of in good faith. But you have to follow the internal rules of this unian at the same time. You have to follow your mandate. Anong mandato mo? Diba? Ay, uh, ito lang, simple-simple lang, matagal ka ng SP Secretary, hindi mo man lang, o oh, saan yung mga dokumentong nito? nito? O record process, wala, di ba? Your Honor, no, I'm not... No, no, lang, wala, di ba? do, and dun sa mandate ko po wala hindi ko lang, sa lang Mayroon ba wala let let, let me just hindi, say this. hindi tanong ko lang so, yes or no po, eh, hindi in, wala po akong karapatan na tanungin po why, sila why, nasa why, yung, why you don't have the, the right ako and, eh pag kaso kasama ka sa kaso eh, uh, kung ano po ato po with due respect your honor Ay, po. ako ha, ah, I, I tell, I tell you I tell you hindi pareho mga espesy-secretary na kilala ko They need to produce the document for such issue to be agenda And especially, ito pong certification for agency ng mayor. Wala nga, wala, hindi ko na, hindi mo pwedeng sabihin sa akin yan because yung mga SP secretaries ko nakilala kilala, hindi ganun. Si yes, uh, by Chair Flores. Thank you, Mr. Chair. Uh, sir, are you the custodian of all documents for the SB? As Opo. the secretary, correct? Opo, yun po ang no, aking mandate No, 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 Because as the custodian, you issued the certification that there was the certification issued by the mayor for the urgency of that uh, particular item, correct? Ang certification ko po, it, it is certified urgent based on yes, the minutes. Yes, yes. And of as the custodian of documents, supposedly, you should have that certification with you. And that certification that you issued should be based On the document that you have, the fact that you issue, you submitted a certification to this committee without basing it on the certification or the document that should be in your possession, that in itself is why we are reacting this way, because you should not have issued the certification based on the say-so of any member of the SB. It should be based on the document, you being the secretary, you being the custodian of documents. That certification should be based on the existence of that document. Sir, kung uh, na, ang I uh, would you respect your honor, kung ano lang po ang i file ng mga honorable members sa akin, yun lang po ang aking uh, itatago po. Anyway, ah, si, uh, si, uh, Secretary, paulit ulit na po tayo, tayo dyan. no? Uh, anyway, anyway, anyway uh, the motion of uh, Congressman Marcoleta was uh, was already approved, so the the, the the decision of this committee still holds in sand. Uh, Chair, uh, may, yeah, uh, para na lang kasi ulit-ulit uh, na. Eh. So may we remind all the uh, resource speakers to uh, uh, refrain na po for, from lying, ano? Kasi nga, uh, I just wanted to ask briefly, uh, Mr. Chairman, yung Dar. Sandali, uh, uh, lang, uh Chairman with, Fernandez. In relation to what uh, some, I'm some, trying to some, say. Some, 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 of the members is waiting no, and no, you no, have... quick question lang in relation to uh, what yung, I'm trying we, to say. Uh, anyway, uh, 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 after, after... Congressman, adyo ako naghihintay sa kanina, then balikan kita. Ah, okay? Kanina pa po to eh. Oh, isa lang. Isa, isa lang. Komisyonador, classilan. Classilan. Oh, please proceed. Uh, Dar, uh, pag wala kang conversion order that was issued uh dito sa property ito, uh those people who are conniving, no? Uh that's the reason why uh na-construct, uh, na-convert, na-classify nila on their own nakapag uh, nakapagloan ng 60 million. What is the penalty under our uh, existing law on this uh crim on the criminal aspect? Actually, Mr. Chair, for uh, the illegal co illegal conversion, uh, it it will be prosecuted by the fiscal's office. But with regards to uh, the actual the penalty lang penalty, penalty. Um, prison mayor. <coughs> I, I will I will say I, I will ask my uh, oh sige um, yeah. prison mayor 12 prison. years and that's the reason why we li would like gusto ko sana manggaling sa iyo. But would like to remind everybody that without this conversion order coming from the door, all of these people who are uh, conniving for this purpose will be, will be meted out at 12-year imprisonment. Maraming salamat po, Mr. Chairman. Uh, thank you, Chairman Fernandez. Before I recognize uh, Congressman Adjong, uh, let me... Ang COA nandito ba? Koa? Wala. COA? Commissioner Audit. Ayan nandito. Ah, uh, With regards to the 45 million, yung purchase of uh, property. Yes, Your Honor. Uh, di ba may notice of the, uh, Yes, Your Honor. Oh, We please submit issue. to this committee the pertinent document with regards to the notice of this allowance. Uh, with your permission, Your Honor, uh, our legal uh, officer will is in better position to answer your question. Ne, <laughs> right. ang gusto niya ipapasabuhin na yung kasama, dokumento. Kasama po naman namin yung katita. Hindi, diretsyo na nakita. Gusto niya ipapasabuhin. Eh, tanungin mo siya. Huwag mo na siya paupuin. Gusto niya ipapasabuhin na. Yes, Your Honor, because uh, we have our, our own procedure in COAS, Your Honor. Ay, nako. Sige. Anyway, somebody, I want somebody to move that uh, the notice of the allowance with regards to the 45 million to be to isa sa Puena uh, to Sistecom to COA. Please. Thank you, Mr. Chair. Am I recognize already? Yes. Yes. No, no. Motion no, no. motion. Ah, okay. Move for uh, I was I was talking to Okay. Uh, I move Mr. Chair that we issue a uh, subpoena to Sistacum on the uh, documents from COA uh, regarding the disallowances, Mr. Chair. There's a motion to issue subpoena to Tisdecom uh, to Julie Sekandet. In objections, the chair is none. The motion is carried. Uh, Congress, before we proceed, let me acknowledge the presence of Congressman, our future senator, Richard Gomez. Uh, please, uh, sir, welcome to the committee. Thank you for coming. Uh, please proceed, uh, Congressman Atong. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, I'd like to ask uh, questions relating to the purchase of parcel of land uh, entered into between the LGU of San Simon and Ms. Jan JB Reyes Lim. Mr. Chair, do we have the municipal budget officer here? Yes. Uh, do we also have the municipal accountant? and as well as the municipal treasurer thank you uh, mr Chet, I'd like to ask any of them uh, we have here a document a letter dated february 13 addressed to the mayor honorable abundio ponsalan jr and this is relative to the purchase uh, of the land that i mentioned and this letter is actually a letter of reservation signed by these three officers, uh, Jacqueline Alfaro, Maldi Lobo, and Ruel Maniakui. May I know, Mr. Chair, what was the reason why these three uh, officers uh, sent a letter to the mayor and why they have reservation on the said, uh, supposed transaction? Mr. Chair, may I ask, uh, maybe uh, either of the three? Three. The three: Uh municipal budget officer, municipal accountant, and municipal treasurer. Mr. Chair, please answer the query of the Honourable Adjong. Uh, good afternoon, uh, Your Honour. Uh, Naldy Lubo, accountant, municipal accountant. So uh, that time, po, uh, at first glance. ah uh, nakita namin na kulang yung mga documents. So, nag-reservation kami po na bago namin pirmahan yung uh, voucher po. As same, similar din ho yung larason ng uh, municipal account at I presume because you, the three of you have already signed a fixture signature on the same letter of reservation. Is it correct? Yes, Your Honor. Yes, uh, and in your letter, ang sabi po dito, uh, you are Notifying uh, the mayor on your reservation, nagsayt po kayo dito ng uh, uh, yung legal provisions on the basis of your reservations and you went into saying that this is for and I let to quote your letter ah eh? for rushing this transaction, we are not able to exercise the due diligence required, thus we are uncertain on the legality and regularity of this transaction normally what do you normally ano po ba yung usual procedure once for example a uh, an a, your SP or the mayor itself would like to enter into a, uh, a a transaction say perhaps purchasing of land of assets what is normally the days you were given before you can actually uh, affix your signature kasi ang sabi po dito, This is a rush transaction. So, I presume you did not have the time to uh, assess. Yun pong rason nyo. So, what is normally the practice, Mr. Chair? Pag-uho kayo, uh, let's say, mag-agree na na-assess nyo na yung dokumento, legal yung gagawin. Yung bibihilin na asset from a private individual, ay okay yung property. And mag Ilan po ba yung, is there a duration? Or what is the common practice you do? Kasi sinabi po for rushing, so I presume there's a uh, point of reference. In, in terms of uh, the timetable or the duration by which these trans transactions are being made. Your Honor, I'm Jacqueline P. Alfaro, the Municipal Budget Officer of San Simon. So as per my date, Your Honor, I am certifying for the availability of funds. So meron naman pong uh, supplemental budget for that and naggamit naman po ng general fund from the approved budget. So uh, that I can only answer, Your Honor. So my question is, yes, my question is, ano po yung usual practice po? Kasi pag sinabi pong nirara sa Tagalog, binamadali. Di ba? minamadali. Ano po ba yung common practice ninyo? Kasi ibig sabihin, pag sinabi niyo pong minamadali, ibig sabihin, you let go of all the necessary procedures and processes. Uh, you forego of that. Yun ang pang ano, no? So, ano yung, parang ganun yung pagkakaintindi ko po. di ba So, pag minamadali, ibig sabihin, hindi ho masyadong binibigyan ng atensyon para ma-process ng maayos. No? So, ano ho ba yung usual yung ginagawa, pag meron hong mga intention ang isang LGU, o in this case, ang San Simon, na gusto nilang bumili ng property amounting to, ang sabi po dito is, 35 million pesos. Uh, Your Honor, uh, during that time, uh, pinapa-approve na po sa amin, pero, ang sabi ko, based on COA Circular 2012-01, hindi ko pa nakikita yung mga documentary requirements na required dito sa transaction na to. So, uh, we were asking for Time para yes, i what is the, reg the the common? I'm asking about your common kasi sinabi niyo po minamadali. Ibig sabihin pag sinabi niyo pong minamadali, meron po kayong comparison in the past. You have already an experience in the past wherein uh, the same maybe similar uh, transaction was made. So, ano po yung regular ninyo na ginagawa? Kasi Mr. Chair, I think the time element here, the sequence of events is very important in trying to really establish if there's a really a culpability on the part of uh, the LGU of uh, San Simon or the mayor himself so ano po ba wala ho kayong usual na ano kasi so, yung sabi po uh, kapag nakompleto na nila yung mga requirements and the process sabi ko wala pa yung that time yung appraisal report na hinahanap in, in, ko at first glance puro ano lang deed of sale and yung mga titles na inattach pero hindi ko pa po na na-verify lahat because kakabigay lang po yung mga so, sa makatweet po nung nag uh, na executed na po yung transaction sa kanyo po nakita yung mga nire-request ninyo hindi po um prior to signing po at first glance sabi ko ay kulang cool yan wala yung mga documentary requirements na needed ni COA doon po namin sinasabi yung uh, reservation namin Okay. So, let me, meron, meron po kasi dito, Mr. Chair, na, uh, before, before, before... Congressman Adjong, uh, I'll just ask the, the mayor, Mayor Ponsalan, Do you confirm that indeed uh, the three of uh, department heads wrote your letter with regards to the reservation? Yes, Your Honor. Mayroon po. Thank you. So it, it is confirmed. It, it is confirmed, Congressman Adyong, yes. by the Mayor that indeed my letter of reservation yes, na pinadala sa office niya. Thank you, Mayor. And let me put on record, Mr. Chair, that despite this reservation, The sheer lack of documents or the necessary documents that are being asked by these three officers, the mayor pursued the transaction. And in fact, a day after, because the letter was issued by these three officers on February 13, 2022, and the day after that, the transaction was actually executed. I'm talking about the purchase of the land from Miss uh limb uh, to the LGU of San Simon. Now I'd like to ask um before you enter into a negotiation do we does SB do you actually do you have in a a, a resolution uh delegating for example or uh the sign resolution Oh Precik, ano? you authorize the mayor to enter into a contract or or any ano any transaction Meron po ba kayong ganon? May mainap na pasa na po na resolution ang uh, sanggunian bayan uh, na binibigyan niyo po ng otoridad si Mayor Ponsalan para makipag-negotiate po sa isang individual na owner na ng lupa Yes po. Ay uh, your honor, at that time po, wala, wala pa po ako doon. Wala? Opo, 2020 wala. po 'yon. Ah, Wala, so sino yung pwedeng oh, po. pong sumagot? Ah, uh, thank you po. Ah, eh, eh, Chair, ang, uh, ito lang, eh, uh, Vice Mayor uh, Vice Mayor Deen. Vice Mayor Santos. Santos, okay, Santos. This answer the query of Congressman Adiong. Please proceed. Ah uh, yung uh, first uh, resolution po once na nag-enter uh, into contract si mayor humingi po talaga ng uh, uh, authorization sa council so humingi naman po is it yeah. authorization to negotiate, to negotiate for negotiate, the purchase yeah. of land so you have a resolution yes po resolution to authorize the mayor to negotiate. to negotiate for the purchase of land Uh, have you submitted the document to the Comsec? Kasi ang kasi yung nasa possession lang po ng Comsec is the resolution to authorize the mayor to enter into negotiation to enter into ano uh, authority authority to no no authority purchase to, purchase. to purchase wala pong auto ang uh, uh, vice di ba ang process supposedly da, dapat ang first na reso is to authorize the mayor to negotiate. Yes, yes sir. Uh, authority to purchase. Ratification na. Yes. Then lalabas na of course ang authority to purchase, di ba? Tama? Yes po. Ang problema po, you're claiming na may authority to negotiate ang SB, pero dito sa mga dokumento wala. Hello? May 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 dokumento mo sa possession mo, Vice? Ah uh, yes, uh your honor, Feb uh Feb, February 4, uh we approved the resolution authorizing the mayor to Purchase the following: to purchase the title numbers. Yes. So purchase, but question of resolution to to authorize the mayor to negotiate, which will which should be the first step. yun uh, Mr. Chair, if, Mr. Mayor, if I may interject. I'd like to ano uh, uh, I'd like to forewarn uh, the vice mayor to really uh, uh, Please collect your memory. Correct, huh? because we have here two resolutions baka magkamalio kayo sa sagot nyo i will show to the chairman mr chair that there are two there were two resolutions adopted february 4 is not is not to enter into purchase but merely to ano to enter into a negotiation then i will show you later mr chair these two re we have these two yeah. resolutions mr chair so yeah. gusto ko lang po uh, ano na dapat sakto po yung sagot nyo ha? yes Your Honor uh, vice kasi yung febru February 4 as you have mentioned a while ago that is a to authorize to purchase while ang claim ni ni Congressman Malajong nasa possession niya ngayon yung dokumento yung February 4 is the authorization or authorizing the mayor to negotiate which is true Uh, a resolution here. It's not, it's not really to negotiate, but it's actually authorizing the mayor to purchase. Tama Vice, Vice, February 4 is the authorizing the mayor to purchase. Yes, Your Honor. Missing is the authority of the mayor to negotiate, which should be the first step before authorizing the mayor to purchase. Yes, Your Honor. You yung wala advice? Opo. Eh, ah, uh, yun po yung unang, uh, resolution na ginawa namin, yung resolution authorizing the municipal mayor to purchase the following land. Hindi nga, uh, purchase yun, tama na yun. Okay. Eh, pa? It, it coincided with the document from the in the possession of Congressman Adyong. Okay. But ang tinatanong ko, tinanap natin dito, yung authority to negotiate, which should be the first. Is it, is it your practice, uh, Mr. Chair? Is it your practice in your, uh in your uh, LG in your SP na binibigyan ng gano'ng authority ang mayor agad-agad na wala without even you know without even uh hindi muna hindi muna siya bibigyan ng pagkakataon na mag-negotiate like you have you're given the blanket authority to your mayor to, in, to automatically enter into into an uh, authority uh, authorizing him to purchase the land Ganun uh. ho ba? Hindi ba parang sa sa common uh, transaction is dapat muna na maghagel di ba? Hindi ba totoo yun? Dapat muna mag-negotiate, no? Yes po, Your Honor. Actually, once na mag-enter into contract si Mayor, automatic po yun kailangan kumupo siya ng authority sa Sanggunian ng yeah, bayan. I, I understand that. Na, yes, Pero po. ang position ko is that, kasi sabi po ng ano is, minadali eh. Yun ang gusto kong i-establish kung talaga minadali So kung parang pinapakita nyo po ngayon sa committee is talagang kasabwatan kayo. Kasi minamadali talaga despite the reservation ng ano, ang, ang reservation nila is February 13, a week after that, hindi muna kayo nag-usap sa SP na sige, bigyan muna natin ng pagkakataon si Mayor makipag-usap dyan sa ano, tapos i-negotiate niya kung paano pa tayo maka, maka makababa so, ng presyo, baka kaya pa. It's not, it's not. Hindi ba dapat ganon? Vice anyway, na no, vice vice in your recollection, may or wala talaga authority uh, to negotiate. Diretso na authority to Opo, uh, actually po uh your honor, ah uh, ticheck ko po yung minutes namin kasi alam ko po hindi po ganito yung uh, ginawa naming resolusyon eh. Alam ko uh, siyempre alam naman po namin kapag mag-enter si mayor kailangan so authorizing, pano? yeah. Mr. Chair, paano po nalaman ninyo na mag, mag in may interest si Mayor na bilhin yung lupa ni Miss Janet kung hindi hindi man lang siya nakipag-negotiate? Ano yung nag-meet sila tapos bibili na niya agad-agad? Kaya kailangan niyo rin magbigay ng authority to purchase the land? Uh, Your Honor, kaya nga po uh, gusto ko po sana mayingi ako ng panahon para kunin ko po yung minutes namin sa pagka, pagka uh, approve nitong uh, resolution ng February 4. Pero alam ko po to negotiate muna yun eh. Anyway, Vice, Apa? all the documents in our possession, galing sa si inyo yan. Yes po. Kaya nga sabi mo kanina yung claim mo is February 4, a resolution authorizing the mayor to purchase. Mm -hmm. Ang sinasabi ko man, dapat ang first step is to authorize the mayor to negotiate. Kasi you will only... You will only approve a resolution to purchase if, indeed, the mayor has already negotiated and report to you. Kung magkano yung yung ama yung price per square meter I think Mr. Che common sense will dictate due diligence what if hindi rin nakapag-agree si mayor at saka yung ano so anong mangyayari na di ba kaya kailangan munang testing the waters ang tawag nila di ba before you end. but anyway I will not labor into uh, that ko nga jong anyway vice uh, I will give you the time uh please submit it uh, if ever there is a pero certified through copy vice Yes, uh, if indeed there is a resolution uh, authorizing the mayor to negotiate, so please submit it to the committee for the next hearing. Dapat certified through copy, vice. Yes, sir. Otter. Kasi problema natin dyan sa records nyo, kaya nga nagka-problema si, sir, si Mr. Carino, pero hindi niya rin produce yung dokumento na hiningi ni Congressman Marcoleta. So please, vice. Now, on the next hearing, if you cannot produce, Then tell this committee that uh, we cannot produce the, the documents, but in my in your recollection, ganon. But of course, we have to base our decision here, based on the documents that you will submit, not on a mere recollection. Tama? Okay, po, okay, po. okay. Please proceed. And vice, uh, meron bang ano? Similar din ba ito sa kaninang tanong ng mga kasamahan ko po? Meron bang letter of urgency ito from the mayor? Wala naman no? Meron ho ba? Wala po akong natatandaan na urgency doon. Okay, sige. Kasi ang pagkakalam ko, I don't know kung ano kasi hindi pa ho nakaserve sa mga sa LGU, pero ang alam ko, well, I was assemblyman nung sa regional assembly, but ang pagkakalam ko, I don't know if this is also being practiced by the LGU, we, the, what we do is that we only call for a special session if there's an urgent matter requested by the by the local chief executives. Meron ho ba? Kasi dito, on six days after the actual purchase, you have called for a special session of SP to ratify the purchase. Ano po ba yung basis nin nang ninyo pag mag-call ng special session? Correct me if I'm wrong. Pag-aakalam ko lang po, it is certified urgent. Uh, Your Honor, uh, kapag po uh, pwedeng mag-call uh, ng uh, special session, yung majority of the members, all members of the, the Sanggunian, and also the uh, Municipal Mayor. In this case, wala po ang, hindi po nag-request ang ano? Yung Feb 20 po, special session, yeah. Yeah, pero walang, walang, sinasabi mo, wala akong request from the Mayor. Um, para to hold a special session. Meron po, yung Feb 20. Hindi, ibig sabihin, nag-request ba ang mayor o kayo ang nagtawag ng ano? Si mayor po, meron po siya, nung Feb, Feb 20. Ah, meron siyang Feb 20. So, okay. okay, sige. And then, uh, in addition... Yeah. Pwede, pwede, Mr. Chair, may we ask the uh, Vice Chair to produce that letter coming from the mayor to hold SP special session? Uh, vice, you're directed to submit that, that particular document uh, uh, the, that the office of vice, uh, mayor is asking for the special session with regards to that matter. Uh, actually po, suspended pa po ako ngayon. So, tingnan ko po kung paano kung... Uh, uh, the, the OIC vice mayor and the mayor is directed to produce such document and direct all those concerned individual and officers in your office uh to submit that particular document. Yeah. Uh speaker, uh SP secretary ka rinyo, please. Well, yung pong tungkol dun sa request for uh, uh, no, certification of urgency since this is filed in my office. The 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 resolution for the purchase of land your honor There is a certification of urgency honor you know, from the office of the mayor and this this was filed in the in my office and so it is easily producible your honor. Ito po, dala ko po yung. Dala ko po. Uh, please submit to this committee, come is directed this, to approach. This this uh, SP is secretary. Okay na po. I uh, will just check huh? on the document. Ano yan? Certified true so, copy yan. Ano po yung ano po yang, ano po yang uh, letter What of po? urgency? Purchase ito. This is relative to the purchase of land, Your Honor, which is filed in my office, Your Honor. Oh. Hard copy po ito. Ah, okay. Pero pero eh, Vice, uh, uh, as Secretary, I ask you, I have asked this to Vice Mayor Santos. In your recollection, but of course I need the document, in your recollection, is there uh, a, a, a resolution authorizing the Mayor to negotiate? I am very sure, Your Honor, there is none. So there's none. Apo. Uh, it was the resolution uh, given to the, mayor, the The, first resolution relative to the purchase of land was an authority to purchase the land, Your Honor. So that was the first. Yes, Your Honor. And in your experience as a SP secretary, is this happening? This is the common practice. D dun po sa opo. Ah, uh, yun ay common practice. Kasi po ang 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 sabi po ng mga konsyal, they agree among themselves that a certification of urgency means uh, even it is not included in the uh, so calendar, meaning to say please, let me cut you there. So the letter of urgency was issued by the mayor prior to the prior to entering into into a uh, ano actual purchase of the land. That is a certificate. Para po para ah. they they yung pong certification, Sir, you, may answer, Your Honor? Anyway, uh, SP Secretary, I understand that is your interpretation, but uh, what I'm saying is, siyempre, question of due diligence, on your part as SP Secretary, you should have done it, di ba? Now, of course, ang, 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 yung SP is a collegial body and they have, they have to decide, but still, but still, Uh, though may certification for agency coming from the office of the mayor still that will not that will be the, not an excuse 'di ba na hindi sundin yung process na dapat may certificate to authorize talaga or resolution to authorize the mayor to negotiate now the ILG nandito naman si attorney v Benitez. sir what's your take on this issue good afternoon, uh, mr. chair and to the honorable members of this committee. so when an authority to purchase is given, well, it is our humble submission that that authority to purchase already subsumes the authority to negotiate because you cannot purchase if there is no component of negotiating. so probably the drawback in that resolution is that it was only limited to a negotiated component and that somehow could develop or evince a problem, mr. chair. Because when you say negotiate, then by and large, now that will only cover the authority to negotiate. So it is not encompassing, Mr. Chair. Thank you, uh, Asak Minides. Thank you. I, I may, may nakita po akong uh, kanina, Mr. Chair, na ano, nagre-raise po ng hand kanina. Baka gusto rin niyo niya magdagdag sa uh, sagot sa katanungan ko po kanina, Mr. Chair may may nakita ko doon eh. Ah, oh, umalis na. Malis na. Uh, I think uh, the councilor beside the vice mayor, former vice mayor, Ah, uh, the former vice mayor. Hello, um, former councilor Archie Basilio po. Sir, uh, ang natatandaan kasi namin na uh, merong meron kaming uh, pinag-usapang ang uh, authority to negotiate uh we'll check dun sa minutes po kung wala man kung wala man ngayon yung resolution um, i-forward po namin pag nakita namin yung minutes of the meeting kasi napag-usapan po namin yun eh apa? Yun uh, in that case Mr. Chair I also uh, would like to request that the that the, uh, S, uh, the SB uh, furnish a copy of the minutes of that discussion pertaining to the ano pertaining to the resolution either to purchase or the ini yung sa ano anyway ah uh, let me ask po attorney uh, may proceed that that request is addressed to the mayor and the vice mayor first the Sangolian kasi may contempt siya. so vice you yes, have to produce the document before the next we hearing yes sir no, we thank, do you. Do thank you this proceed congressman adjo thank you Mr Chair um marami naman po tayong mga abogado dito let let but let me ask attorney Canlas, Yes, po. yes, Your Honor. Yes, po. Uh, kanina, nakikinig po ako sa mga katanungan ni uh, Congressman Ako, Manong Romeo, and there was a mention about notary. I presume you also do notary service, no? Uh, ever since I became a public servant, I no longer notarize documents, Your Honor. Okay, So thank that you. will preclude me from engaging in the not, not, notarization of documents. I ask that just to add, add credentials to your profession. Uh, Mr. Chair, I'd like to ask, is it a common practice or even a legal practice, Mr. Chair, that once a transaction is being made, it must secure first a notary before the actual transaction happens? Ibig uh, sabihin, mas nauna yung pagnotary notary kaysa dun sa pag-execute ng transaction? Common practice po ba ito? No, no, it's not a common practice. Yeah, it it should even be simultaneous with the uh, Yes. Once the transaction is done, so that it's to convert it into a public instrument, yeah. it is notarized because for purposes of registration, it wouldn't be accepted by uh, re reg the registering agencies unless it is notarized. you yeah. yes? Your opinion? With regards your the query. Opinion. Basically, we share the same um, position, um, Mr. Chair and the Honourable uh, Congressman Adyong. But again, let me just emphasize a basic point in law. that whenever an agreement is entered into by the parties, in accordance with the basic requirements by standard contract, then the inclination is to recognize that contract as valid. Now, the interjection of having that notarized is basically to make the document public, Now, which under the law and evidence will make it easier on the part of any proponent not to establish the existence of the document. But since notarization oh. from a, okay. a person authorized to administer the oath pursuant to the Admin Code of 1987 will not basically compromise or necessarily lead to the invalidation of the document. Okay. As long as the parties, the debtor and the creditor, can prove clear and sundry that this agreement was voluntary, now there was valid consideration, there was a legitimate object, and all the essential conditions of a valid contract are complied with, uh, Mr. Chair and the Honorable uh, Congressman. Now, that contract can be still be proven or be established as valid. So, sa makatwid po, sa makatwid, um, normally, what, what you do in the legal profession is that you, you issue notary, no? Magpapanotarize po kayo. Pag halimbawa, natapos na po, nag-agree po yung dalawang parties. That's the common practice. That's the usual practice. Isn't it I, I, agree. Yeah. Um, yung, po yung ginagawa, you no? Yes, you are. Uh, sa mga transactions for involving public funds in this case, Normally what the ano po yung dapat na procedure dapat after the transaction has been executed or made or entered or tapos na tsaka sila mag notary mag-secure ng notary no Well Mr. Chair as a lawyer and a previous legal practitioner now it is always attuned to design or to, the, to decide the prudence that prudence that that document should be notarized immediately after it has been entered after, into After yes Because the prudent or the way here is to protect every money and the resources of the government. Now, on the Republic Act 1319, and we have to cite Section 3, Paragraph E. Now, any particular act that will cause injury to any person, and that includes the government, now through manifest impartiality and all the conditionalities mentioned in that provision of law, will be considered an actionable wrong on the part of a public servant. So it is always on the side of prudence and on the consideration that we are protecting or gravitating towards the resources of the government that we should have this document not arise immediately. Immediately, no? yes. Okay. Thank you very uh, much. Uh, si Mayor. Ko lang po, si Mayor uh, yes, Your Honor. Mayor. On February fourteenth, the po kayo ng transaction, no. I mean, uh, natapos na po yung transaction ninyo based po dito sa deed of absolute sale between the Municipality of San Simon and Jan J.B. Reyes Lim, no? Tama po ba? Tama, February, po. Tama po. February, February 14. 14. 14 po, no? Tama, Tama po, you're Okay. Pero, <clears throat> nagpa-notarize po kayo on February 13. 2020. Kaya nga po tinatanong ko sa kanila if it involves public land, ano pa yung usual practice? Uh, I'm sorry, uh, public uh, your, funds. Your Honor, uh, if... Uh, wait lang, let me finish Sige po. Pa. Uh, Mayor, uh, mawalang galang lang po. Uh, February 13, 2020. February 13, 2020, nag-issue, mayroon pong, uh, adoh, nagpa-notarize na po kayo uh sa ano no kay attorney Guillermo Soto This is a day before there was a uh, absolute deed of sale entered into between you and Miss Saleh Mas nauna po yung pag notarize na wala pa po yung actual transaction na nangyari Paano po nangyari yon na uh, Mayor Pwede na pong sumagot your honor. Gusto niya gusto ko lang po maintindihan. Actually po your honor, yung uh, totoo po niya is 14. The allegations when I was being uh, assailed in the Sangguniang Panglalawigan, The the argument is 13, but definitely the notary public is 14, not 13. We have the documents can we can we, submit it. We have it the to... Mr. Chair, we have the documents here. Yes. I presume these documents were submitted by you. Or by the LGU? By are you saying LG. that the ones we are having here are fake? We right? are not the one who submitted that documents, yeah, but, Your Honor. Mr. Chair, we have the documents here. Although it is xerox copied, pero these are the documents uh, involving the buying, the selling, and the notary. So, Mr. Chair, very clear po dito sa dates na to na ang pag-secure po ng notary is February 13. Pero yung pag-transfer po at pagbayad yung actual purchase na pinirmahan niyo po at saka si Ms. Lim ay February 14. So what you're saying to the, to this committee, Mr. Chair, is what we have are, are uh, fake documents, No, no, no. Mr. Actually, Chair. the document came from the municipality of San Simon. That is an official document. Ang hawak mo si Rox kasi pinareproduce natin sa mga members. But the document in possession of Congressman Adjong came from the municipality of Mexico, uh, Mexico. Uh, from San Simon, this ang So ano po yung, ano, ano po, bakit po yung ng nang nangyari, Mayor? Uh, pwede na pong sumagat, yes, Mr. Po. Chairman and the Honorable Committee. Yes, please proceed. dali po, yung dokumento hawak awak ninyo, dahil hindi po galing sa yan po yung ginamit na allegations na sinampa po sa akin sa Sangguniang panlalawigan. So, pero may, meron po kayong dokumento. I'm sure kung sinasabi yes, niyo pong meron po. February 14 talaga. So same day, February 14, kayong yes, nagkaroon uh, ng ano. Yes, we can check also, Your Honor, sa uh, nagnotaryo, there is a record, no? May, the, the Notary Public is a public documents. So ang notaryo po niyan, from the day na may, nagbayad po kami, is the same day on February 14, pinanotaryo po yung dokumento. Mr. Chair, uh, may I request that the, the committee but also invite Attorney Guillermo Soto so that he may be able to shed light on this because, again, Mr. Chair, importanteng importante po ang sequence ng events, ang, ang dates. Doon po natin malalaman kung talaga pong merong, kumbaga, minamadali. Kung may minamadali, ibig sabihin may iiwasan. Hindi ho ba? Kasi kung hindi ho naman ganun ang intensyon, pwede naman hu hindi natin i-short uh, uh, shortcut yung lahat ng proseso. Tulad po ng sinabi nung ng municipal treasurer, ang municipal accountant at saka ang municipal na talagang minamadali. Kaya yun po ang gusto kong malaman. Dahil yun sa, pa, sa akin kung pagkakaintindi, Mr. Chair, ang unang-unang culpability, kung meron po talagang answerable dito sa allegations na ito, ay malalaman po natin kung paano yung in may intention talaga na lokohin ang tao lokohin ang tao the intention would be reflective on the way how San Simon the municipality of Simon proceed with these uh, transactions and apparently minsan nauuna pa yung notary kaysa actual pro process minsan nauuna pa yung resolution ng ng SB na giving ma, ano uh, authority to the mayor to automatically purchase without even si iban negotiate so makikita mo talaga natin na meron meron pong ano meron pong intention uh, na na ano po na ma, nasa na map man ma, madala sa alanganin po yung pera ng bayan at yung mga kababayan po natin sa San Simon. So Mr. Chair, I will not labor on this kasi ang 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 claim po ni mayor, is meron talaga siyang document. So I would like to request Mr. Chair that he will also be provided us by this document and and he's saying, na, Sandali, he's isa isa natin na. natin ah. Uh, yung request mo is to invite the the yes, lawyer. Uh, Mr. Chair. The lawyer. Yes. No? Now, uh, again, mayor, o mayor Viray, and vice mayor, OIC vice mayor. Bravo. Now, again, I will ask you. You have submitted this document being, being discussed by Congressman Adjong, correct? Yes, Your Honor. So, pinatotohanan nyo na itong dokumento to, na ito is valid. Uh, Your Honor, uh, nagputos po kami sa SB office na lahat po ng dokumentong needed by the Congress, ay uh, ma-serve agad po sa inyo. So, so magkakaalam ko po, lahat po ng dokumentong binibigay po nila, ay eh, may tiwala po ako. Okay. So, so Mayor, Mayor Ponsalan, you claim na may dokumentong nang hawak, saan galing yung dokumento na yan? Because you're not anymore the uh, Mayor of San Simon, may photocopy po kami during the hearing sa Sangguniang Bayan. Panlalawigan, uh, sorry po. Oh, thank you. Mayor, uh, I just ask. Because we present our uh, defense during the uh, hearing, the, the case of this uh, property. Thank you, Mayor. Atty. Canlas? Uh, just like uh, what I've stated earlier po, Your Honor. We have copies of all the documents which were adduced and presented during the course of the uh, administrative case which we have decided, Your Honor, including copies of the uh, deed of sale, the disbursement vouchers which were used in the payment of the amount of forty-five million seven pesos, Your Honor. These are all uh, properly up Your Honor, so that for purposes of expediency, para paumabele. we are submitting this copies, Your Honor. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. In you. fact, this, these documents were the ones submitted. Uh, when the Roni Pangilinan, I think was the, one, the from the audit, testified before, di ba nag-testify, he presented to us these documents which are submitted for audit. Dun po sa kanila. And the, these were the documents which were among the uh, documentary evidence which the committee or the Sanggunang Panalawigan considered in arriving at this decision, Your Honor. Nandito po lahat pati this disbursement voucher po, December, uh, February 12 dalaw yung 35 million yung uh, February 13 yung 10 million 7000 so even Let's even if five. there was no deed of sale yet so it's quite surprising that there was already a disbursement voucher you cannot I've been a mayor also so bago gumawa ng disbursement voucher may supporting document siya eh so apparently at the time the disbursement uh, vouchers and the checks even the checks were dated February 12 and February 13. thank you Dr. Are you done? Yes, Opo. Uh, thank you Dr. Anyway, uh Okay na. Yes, uh, Mr. Chair, I think uh ano no, kasi while I will uh, I will uh, further ask uh, questions once uh, the invited guest uh, the one that I mentioned. Pero let me just uh, no, make a short manifestation, Mr. Chair. Uh I'm not convinced that this is a common practice. Yung ginagawa niyo po. I'm not convinced. This is very uncommon. Very uncommon. Napaka, it's the, the timing is of, so, is, of, is of suspect. Kasi we can only establish culpability talaga minadali. At sinabi naman po ng mga, mga accountable officers, eh, minamadali. Hindi nga nila nakita kung ano yung mga dokumento na dapat nilang nasa kanila eh. So, meron talaga hong intention na Malin lang yung mga kababayan po natin sa San Simon. Ang, pag ang sa akin lang po, hindi po ako kumbinsado na lahat po nang nangyari sa mga transaksyon na ito ay nasa regular na procedure, regular na process. At uh, may yung intention really is for the LGU na magka, magka, magkaroon ng uh, asset or ipa-expand pa yung kanilang uh, opisina. So Mr. Chair, I uh, just like to ano uh, no end my manifestation that this is to me is an uncommon practice bordering Mr. Chair uh, to probably uh, deceiving the people of San Simon because the amount that we're talking here ay pera po nila ng taong bayan hindi po pera ni mayor yan all the transactions that were entered into uh come from the local treasury of San Simon so yun lang po Mr. Chair for now uh, and uh, if there's a if there's a next uh, hearing i would like to at this early on avail of a uh, time uh, to ask questions to our resource persons. thank, so, thank you, you Mr. Thank Chair, you Congressman Adjong uh before i recognize uh, to interpelate uh, Rep Dagwaq uh, uh Attorney Canlas andito rin po si ano palasy Tony Binates with Opa. regards to the issue that was raised by Congressman Marcoleta I just want to confirm if indeed this is the provision of the LC local government LGC now sir kasi ang question dito is uh, the maximum penalty no and uh, ang question ni Congressman Marcoleta kanina is only six months bakit six months lang yes sir, your honor na grave ang case now, yes sir, your honor Uh, I just want to get the opinion of the uh, maybe ito yung sinasabi mo it's not the jurisprudence but uh, yung last paragraph pala sinasabi and I quote an electable local official may, may be removed from office on the grounds enumerated above by order of the proper court. Yes, yes, Your Honor. But uh, as I've stated earlier, there is already jurisprudence to this effect, Your Honor. Uh, I've researched dito uh, sa the internet. Anyway. In, the, in the case of uh, Publico versus Villapando, Your Honor, this was decided by the Supreme Court last July 31, 2002. wherein the, it is very clear uh, stated by the Supreme Court, the Honorable Supreme Court, that uh, the Sangguniang Panlalawigan is devoid of any authority to impose the penalty of removal. And this was further reiterated and adopted in the case of nando uh, uh, Kasanggunan Barangay of Don Mariano Marcos versus uh, the Municipality of Bayumbong, Province of Nueva Vizcaya. Again, Your Honor, this was again reiterated, uh, this ruling was further reiterated and it further uh, provided for the proper procedure where the uh, findings of guilt involves uh, grave abuse of authority. And I think uh, Attorney uh, Benitez from the ILG could probably expound Attorney, this. Because because uh that was an issue raised by Congressman Marco Lede. Do you agree with the opi legal opinion of Attorney Calas? Attorney Calas, please. thank you. Um, Mr. Chair, thank you very much. With your permission. Now, actually, that is the ruling of the Supreme Court, and that is the present jurisprudential configuration of the Supreme Court. It actually started in 1996, Salalima versus Gingona. Then it was reiterated in 2002 in Publico versus Villapando. Where the Supreme Court squarely addressed a legal issue. So, the, no the novelty in that case was that the Supreme Court addressed the issue on whether the Sanggunian has the effective authority now to impose the penalty of dismissal vis a vis admin cases under the local government code. It has to be pointed out, uh, Mr. Chair, the members of the committee, that Section 60 in the penultimate sentence of that law states that the proper removal or the imposition of the penalty of removal is only existing in favor of the court. The Sanggunian not enjoy that power. Now the problem in publico is that there was no further discussion or discussion on how to effect the dismissal, how the regular court can effect the dismissal, and so it took the Supreme Court several more years thereafter. And in 2008, now the, the Sanggunian barangay of Don Mariano Marcos came into force. Now the Supreme Court in this case reiterated again now, that uh, pronouncement in 2002 that the sanggunian and the, even the office of the president had no authority to impose the penalty of dismissal in admin cases under the local government code supreme court further amplified that if in case the penalty is so grievous or the violation is so grievous or, and that the penalty of, the maximum penalty of suspension will not suffice then the mechanism is not to go for a writ of execution supreme court clarified that there should be an independent petition to be filed in the regular court the regular court was described as a court of general jurisdiction, which is the regional trial court, Mr. Chair. And so jurisprudence now dictates that that penalty of six months as awarded or meted out, is consistent with law. Now it is all likewise consistent with prevailing case law and or jurisprudence, Mr. Chair. Thank you for that uh, opinion, Attorney Benitez. Anyway, Mr. Chair, yes, just to further amplify on that uh, issue, I think the uh, confusion, if you can call it confusion, arose when the uh, a committee tasked to draft the implementing rules of set of the local government code uh, provided for the uh, penalty of uh, removal no, on the part of the Sanggunian. But uh, that particular section or provision implementing rules was declared void by the Supreme Court in the case of Publico, And uh, the Supreme Court ruled that uh, the power to remove must uh, be given by the courts, not by the local Sanggunian. That's the reason why the Sanggunian panelubigan of uh, Pampanga imposed only the penalty of suspension for six months. Although I agree with Congressman Adyong that the uh, uh, offense committed here was uh, really grave, you know, grave misconduct and dishonesty, that should have merited the penalty of dismissal. But the local Sanggunian, as provided for in the case of Pablico, uh, was uh, not empowered by the local government code. Just for clarification. Thank you, Congressman thank you. Uh Yes, uh, Congressman Dagok, you have now the floor. Please proceed. Thank you, Mr. Chair. Uh, may I ask, Mr. Chair, Mir uh, Ponsalan, uh, is it correct that uh, you have issued a closure order to stop the Project of NGCP in San Simon, Pampanga. Uh, Your Honor, uh, pwede po bang mag eh, uh, salita mo na bago ko uh, salita? Yes or lang. Is it correct? Yes, Your Honor, but uh, De, uh, yes, Your Honor, pa? I issue a temporary closure order. Ano po yung basis, okay. Mr. Chair? Uh, your Honor, uh, the honorable, uh, honorable Committee, ganito po kasi ang nangyari sa NGCP one month before I was suspended by the Sangguniang Bayan, in uh, Panlalawigan, sorry, hindi ko po alam na kumuha pala sila ng permit without my knowledge. Kung nasa record po, June 9, nabigyan po sila ng permit ng building officials in the name of Engineer Benigno Bonus. At the same time, he issued a zoning permit at the same time. Si Engineer Bonus po ay hindi po siya zoning administrator. He is a municipal engineer. Nung bumaba po ako at nung bumalik ako one year after, marami pong tumatawag sa akin ng mga kababayan namin, ano ba yung tinatayo along Quezon Road? So naging bestiba ako, naging inquire po ako sa aming municipal planning officer in the person of Kim Kunanan. So we found out that there is a construction being done by NGCP. From there, na, nag nag inquire po ako, pinatawag ko yung mga engineers ng NGCP. Sabi ko, nagko-construct pa kayo. Sino pala sino ang nagbigay sa inyo ng mga permit without my knowledge? Kasi one month before I was suspended by the Sangguniang Bayan, nandun pa po ako. For the record, June 9 po yung mga permit. So when I learned, when I came back, after my suspension from the Sanggunian, nalaman ko po one year after, no? June 9 po yan eh. September ko po na temporary closure. Na I found out na wala pong necessary documents being submitted by the NGCP personnel. So I asked them with the, uh, about three consecutive meetings po. No? Pinatawag ko po sila sa munisipyo. Sabi ko, you must provide these documents. Number one, the proof of ownership of the property. When you put up a company, you should own the property. So, wala po silang na-present. Tapos yung pong mga dokumento ng mga plano, ang sinubmit po ay A4. Malabo, kasi po ako y dating contractor hanggang ngayon. When you submitted to asking for a permit, yung normal size po ng permit with seven copies of documents, nire-require ko sila. So, series of Uh, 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 series Mr. of Mr. meetings. Mr. No? For, the, for the interest of time. Tatlong uh, meeting po. Wala po sila uh, na-submit. Sorry, sorry, Mayor. no. Uh, for cutting your shirt. Yes, sir. Napahaba na kasi tayo. Okay po. Okay. Uh, normally, sino po yung nag issue ng permit na yan? Is it the building official or the mayor? Kasama po ang mayor. Kasama ang mayor? For approval po. Ay, yung building permit ang municipal engineer oh, so meaning uh, unilaterally pina-stop mo ra hindi mo naman pala yon trabaho na mag-issue ng permit are you telling this uh, representation na uh, sinasaklaw mo pa rin yung trabaho ng iyong building official hindi po, uh, your honor. Kailangan po siyang magkaroon ng mayor's permit. In this case, wala siyang mayor's permit. Wala po. So, uh, in relation to that, uh, Mr. Chair, I would like to ask no, the municipal mayor to submit to this committee, lahat po ng mga basis niya. no? Ini documents na related doon sa business niya to cancel because that project is of national significance. Kaya nagbabrown out tayo dito, nagre alert tayo dito dahil na-delay yung project. Hindi makalabas yung mga planta papuntang Maynila dahil na-delay yung uh, substation na yan. Apektado yung ekonomi natin. Hindi lang yung San Simon. Buong Pilipinas po. Kasi para po sa Metro Manila yon So, may I, uh, uh, move Mr. Chair for the Municipal Mayor to submit all the related documents, no, uh, which become the basis of his issuance. Lahat pati yung mga text messages, sabi niya, mga tawag ganon, so uh, to be to be certified by ni Mayor na talagang tinatawag yun sa kanya nirereklamo reklamo. Uh, may I ask Mr. Chair Uh, the provincial government, may kaso po ba kayo dito regarding this issue against the mayor? Uh, unfortunately, wala po na-file ka na kaso sa amin regarding the NGCP issue. But uh, if if my ser memory serves me right, there was a meeting called by uh, the provincial government regarding that issue. I think uh, there, there kinausap po na i-issue yung uh, permit ng NGCP at uh, yung pong i-revoke yung closure order because we understand yung uh, yung national importance po kasi nung uh, national grid eh so that's why when when the provincial government uh, uh, was informed of uh, the action of uh, the honorable then the honorable mayor the provincial government uh, called Mayor uh, Ponsalan meeting wherein uh, he was uh he was uh, directed to immediately issue the permit to the NGCP, National Government Project Puyang Kasi. Pwede pong sumagat, Your Honor. NGCP ba dito? Mr. Chair, uh, we sent an invitation uh, but uh, they did not uh, Is there a representative from NGCP? Wala, wala, wala. Wala. For uh, Congressman sir, yo uh, NGCP was invited in this uh, in today's hearing but unfortunately hindi sila nakarating so a uh, concept na lang is directed to invite NGCP on the second time for the next hearing. Mayroon ba? May NGCP ba dito? Paki-raise ng kamay. Paki-raise ng kamay. NGCP ka? From NGCP? Ano? NGCP yung sinatanong namin. Wala. Uh, baka siya po yung nag-issue ng... Uh, Hade, pero unay na muna natin. So walang NGCP. Comsec is directed to invite once again uh, NGCP in the next hearing. The representative of NGCP. Yes, madam. You want to say something about the issue? I'd like to add on the comment of uh, statement of attorney can last that the province already instructed the municipal mayor to uh order the to lift the closure order so on October 24 po uh uh the municipal mayor issued a letter to uh, NGCP uh Uh, following the technical review together with the provincial government to lift the to lift the order of closure issued by San Simon uh, last September 2022 uh, uh, was signed 2022. by by was signed by whom uh the municipal mayor your honor whom sinong municipal mayor kasi may uh, former may uh signed OIC. by uh, our uh, honorable uh Pabunjo S. Monsalan Jr., the municipal mayor. Ah, so during okay. the time, paano hindi pa, pa siya na-suspend? Yes, po. Okay. Anyway, anyway attorney, at last, uh, with regards sure to that issue, though though the though, though closure order was already lifted, but technically and legally, if no, somebody no, will no. question, and especially the Sangunian will question, the previous uh, decision of uh, the good mayor to to order of closure, or for a closure order, pwede talaga, di ba? Yes, that, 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 case can be filed still, Your Honor, regardless of whether the closure order was lifted or yeah. not. Because we only act on the particular acts committed. At the time, whether uh, there was already a lifting of the closure order, it, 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 it doesn't matter, Your Honor. It, it, does we, not, it does not absolve the person responsible of any criminal or civil liability. Administrative uh, so, liability. so any, any any initiative coming from the sanggunian or we, we, the provincial we, government, we cannot that? file the administrative complaint to Honor, because we're, if if the administrative complaint will be filed before the sanggunian panlalawigan will be we will be the ones deciding it so if if somebody from the sanggunian would would be the ones filing it then that that would remove us from being the cold neutrality expected of us Your Honor. So, any, any responsible citizen for that matter could file it before the Sanggunian. And the Sanggunian, your Honor, or assured, will act accordingly on that matter. Thank you, thank you, attorney. Yes, uh, please. Uh, Mr. Chair, when you review the technical aspect of the project, ano po yung <laughs> nagiging finding ninyo. When you come up or arrive with a decision na kailangan ellip yung order, it was uh, stated a while ago by the good lady from Assessor Bayon. Uh, na nere review nyo yung technical specification, and that is the basis why you direct the municipal mayor to issue the uh, lifting of uh, the cease and desist order. Please. Ah, uh, Mo, yung tanong mo. Yung kanina yung the lady from ba Bayon? No, no from the planning. Planning. Oh. Yes. Ano yung pending ninyo sa pag-review ng technical uh, specification ng project? For for the closure po um for the closure uh There was no uh, locational clearance issued by the planning and development office because there was no application made, and also uh, uh matters of uh, public health interest po was also considered you you mentioned uh, a while ago regarding technical Na review a non technical aspect uh, the technical review was made with uh, Uh, the provincial uh, government po. An ano nga ang technical review ang specific na ginagawa ninyo which becomes the basis of directing the municipal mayor to lift the order? Anong parameters? Anong specific uh, review yung ginagawa ninyo? kung oh, seryo The question of the lifting of the closure or order was came from uh, the provincial government. Uh, the, the lifting, Your Honor, was done by uh, the municipal mayor upon yeah, the uh, upon the order of the provincial. Yes, Your Honor, because no. uh, it's specifically so, so because there, the there investors there already complained to us. There is a basis of the provincial government, so that's what I'm asking kasi kanina sinabi ni planning na after the review of the technical, so they come up with a with a recommendation to direct the mayor to lift the order. So yan yung yung hinahanap ko ano yung uh, basis ng finding, yung te anong technical to yeah. be specific. can you answer the query of congressman thegoop um there was uh, uh, an uh, agreement po that the ngcp will uh, issue compliances on the local uh, regulators uh, required by the local local government of the of san simon so in your review may kulang sila Tama ba? Yes po. Ano po yung kulang nila? Ay, are you part of the of the team who reviewed it? From from the end of the planning and development office po. Uh, the, uh, the locational clearance po was not uh, uh, issued by our office. So bago nila i-implement yung project, dapat kukuha sila ng locational clearance sa province? From the LGU. Po. From the LGU. So, hindi po yun nagawa? Uh, there was a, uh, hindi po. The uh, the office did not issue a clearance for NGC people. Pero yung inisyo ni OBO, uh, does it suffice the requirement para maka-start na sila yung clearance na inisyo ni OBO and then comply with the other requirements while the project is ongoing? Uh, actually, the locational clearance was a prerequisite for the issuance of uh, occupancy and prior to the development. Mr. Chair, maybe we can request the one seated beside um, the MPDC because he's actually the one uh, coaching and answering the MPDC. But, uh, yeah. Assessor, um, I, I said cow. Mr. Jerem, I'm asking this kasi baka mangyari sa iba. madi yung project, dihado tayong lahat. Uh, good afternoon na po pala. So, yung actually po asked, as a uh, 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 previous zoning administrator din po uh, from 2013 to 2017. So, so that's why may idea din po ako about dun sa CLUP and zoning ordinance po namin. Um, prior to... Uh, development or any imp uh, any improvement na na to be constructed by any kailangan po kasi mayroong mumu-nobobong uh, application for locational clearance or zoning certification as issued by the municipal planning po prior to construction and then po uh, once na na comply po yung LC po natin the building official can now issue a building permit and then after po ma-construct po yan at bago ma-comply uh si municipal planning will also verify din po yung uh, project kung uh, nasunod yung proposed development. Uh ganito na lang Mr. Jeremy, I request for the planning no to submit the process flow of of uh, the application para makita natin kung may nilabag yung NGCP at ma absuelto naman natin yung mayor pero kung hindi po uh, yung kayo ba ay may prior recommendation sa mayor na i-stop bago niya inisyo yung ano, yung uh, cease and desist order uh, is your office the one recommending to the mayor na i-stop yun dahil kulang yung mga requirements? Um, no, Your Honor. We're simply uh, answering the queries of the LCE po or with regards to the available documents of NGCP with, uh, within our office. So, bago na-issue yung cease and desist, may communication si Mayor sa inyo. Nagtatanong kung kumpleto ba o hindi. Yes po. So, kindly kindly submit those communication to this committee para lang makita natin kung there is a basis to issue such an order. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Congressman Dagok. Uh, the, the, good lady from the planning is uh, directed to submit all those documents being requested by Congressman Dagok. Ganito lang po yung question of location clearance. Ano yan? Kahit commercial, residential, ganun yung Ganon yung proseso ng San Simon? Lahat. Commercial, industrial, residential. Ganon ba yan? Uh, yes, Your Honor. May we ask the DILG or Atty. Canlas with regards that process being undertaken by San, Jose, San Simon? Is it, is it required? Uh, Mr. Che, with your Intelligence I was only able to peruse the the municipal ordinance on uh, comprehensive uh, on the zoning in relation to the comprehensive land use plan and I saw I saw several conditions there pertaining to the locational clearance building permit kailangan daw po ng locational clearance mayor's permit kailangan daw po ng locational clearance ito, so ator, uh, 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 sek, ito yung ito yung Sa Mexico, ah, sa yes, yes, your in, in, your, in your own experience, in other uh, municipalities and cities? I think that is a more of a requirement of the national government, Your Honor. But you see, we will have to connect that to the local ordinance. Now, for possible fear that they might use the presumption that that ordinance is valid and regular under the law as basis of uh, putting forward that defense of good faith. Well, in the event, in the event, Mr. Chair, because there is a there is a rule in law that every ordinance passed by the sanggunian is accorded the presumption of being valid and regular, unless, of course, it is established before the proper quorum that the same is violative of any existing law, Mr. Chair. Ah, tama po. Kaya nga ako, kasi ang pag ko, yung ibang mga municipalities cities, hindi yan nire Well, kaya, lang wala na dito iba pa nga namin dumaan sa LGU eh. But anyway, Asik, can you please, uh, can you please in the next hearing, before the next hearing, can you get, uh, can you report to this committee the official position of the DLG with regards to that? Yes, Mr. Chair. Thank you, thank you. Now, next, uh, it's now 1.25. There are two members left. Uh, oh, thank you. Uh, we will have our suspension at one maximum one forty-five Sigoro. Okay, next to interpolate is Ka Congressman Congresswoman Garin. Then after Congresswoman Garin, the last to ask question is Congressman Ako. Please proceed. Mr. Chair, I just wanna go back to the real intention of this committee and that is in aid of legislation. Let me take off from the statement of our good colleague, the Honorable Serge De gook, ok, because I understand his predicament and his advocacy. So, balikan po natin. Um, Mr. Chair, ang pagkakaintindi ko po ang locational clearance is uh, being issued in terms of um, business permits and building permits insofar as uh, compliance with the, um, land use is concerned. Do I get it right from Ms. Kunanan? Yes, po. Okay. So, Mr. Chair, it is my understanding that it was Ms. Kunanan who recommended to the mayor to issue a cease and desist order. Um, no po, uh, because the mayor. No, was... my, please answer my question. Um kanina ka in tindi namin nung tina nong ka. Ikao yung gumawa ng papel at nagrecommend sa mayor. Tama poba? No po. Ah. Uh, uh, okay. So you were not the ones who recommend, because I wanted no, to po. get a no, copy. No uh, We did not recommend, but merely. Uh, answered the query of from the Mayor's Office regarding the... When was the query made? Do you, can we have a copy of the query and your official response? So, I move, Mr. Chair, that Ms. Cunanan uh, furnish... And, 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 anyway, it was moved already by Kong Serio, kanina po. So, that all documents being requested by Congressman Serio Daguoc. <laughs> yeah, just to, to reiterate, Mr. Chair, my my motion is for Ms. Kunanan to furnish this August body The official query of the mayor as well as her official you know po, response. Congressman uh, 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 Garin, uh, it was requested the official communication between the agency and the mayor. Tama po, di ba? Yeah, including the dates. Um, Please proceed. Yeah, so yes, so I think she wants to answer, Mr. Chair. Actually, po, it was a verbal inquiry from the mayor. No, then, Mr. Office. Chair. Um, this is an official hearing and you are under oath. So again Mr. Chair I move that Ms Kunanan be directed to provide the query of the mayor as well as her official response. Para naman po kasi baka mamaya may sinabi ka pagkatapos babawiin mo tapos si mayor natatamaan. Karon nanggaling naman sa yung advice. So hindi pwedeng being verbal kalang, kasi ikaw yung sinunod ni mayor. So please furnish this august body a copy of your official uh, um advice to the mayor. Do ah uh, Ms Miss Cunanan, do you have a document that the guardsy to the position of your office to of the mayor? No po, as I've said po, it was an inquiry from the mayor's office. Teka, hey it in It was sendale, sendale, po. inquiry from the mayor's office. So in short, my letter siya. Yeah? It was Address. a verbal inquiry from the local chief executive po. Oh, so On, so, uh, Miss Kunalan, you're under oath. Why did you commit? a while ago that you will submit those documents. Kasi sinabi mo may communication. Tapos wala pa lang ngayon, it turned out to be verbal. Um, Andali, the, uh, kung si Wanda Garin. Oh, may papel, wala. Oh. The process flow po, the, uh, I agreed to provide Yes. Mayroon wala? No, none po. Oh, none. So you should not commit to submit kasi wala naman pala. Eh pag hindi mo na submit, di pa pa-contempt ka na naman dito. Uh, the commitment made po was for the process flow regarding no, what? the Eh toka. Malinaw ang tanong, malinaw no. kanina tanong sa iyo ni Kong Sergio Daguok na kung may dokumento, sabi mo mayroon. O oh, submit to this committee all those documents, especially communication between the office and the mayor. Nag-commit ka. Tapos ngayon, nung tinanong ka ni Congressman Garin, wala na, walang dokumento, verbal. Kaya ingat-ingat po kayo magsagot. Lalo na commit ka na mag-submit. So, yeah. so, Mr. Uh, Chair, so, that's why I was asking that. Kasi in aid of legislation, rin po kasi na ill advise si mayor if you have department heads who actually do not understand their tasks and their uh, duties and obligations because earlier um, for example we were hearing it from the SB secretary sinasabi niya lahat verbal tapos ngayon meron naman so uh, the, the problem there if is the mayor if is is ill advised by the department head then the responsibility is um, um lights on the mayor that the appropriate time mr chair if the mpdc is not really bent on cooperating then i might also be i might be tempted to put her to also move for her to be placed under contempt kasi so, Mr. Chair, let me move to my next question to Ms. Kim Kim no, Kim Konanan. Okay. You mentioned that you had a technical review. Mr. Chair, tama Okay. Can I have do you have a copy of your technical review? And can you please uh, answer the question in confidence. Sang nahalata po si municipal assessor ang mo. So, baka naman, Assessor, you're the concurrent MPDC po ba? Okay, so are you taking responsibility, sir, for the answers of Ms. Kunanan so that we can put it in record? Yeah, kasi hindi po po pwede yung gano'n, na siya yung sasagot tapos galing sa'yo. Kasi baka mamaya kung magkamali siya at siya yung makontempt tapos ituturo kanya just to, just to set the record straight kasi nagiging kawawa po ang iba pagka puro verbal tapos walang accountability. So again Miss Konanan, do you have a copy of your technical report? Uh, as of now po we don't have it. You don't but you have it. Let me check po with our No, records. but you have a copy. You you made a technical report after the provincial meeting. Uh, that I have to check po. Hindi ikaw yung gumawa. You mentioned earlier eh. No, no po. Eh. Uh dun sa letter lang po uh, from the mayor's office. There, there was a technical no. review done So Mr. The... Chair ulitin natin earlier kasi para kasi mabigyan mo ng justice nga bakit ginawa yun ni mayor kung ginawa ni mayor yon per your recommendation at tama ka naman walang problema yon and uh, you mentioned earlier that there was a provincial hearing and after that provincial hearing you made a technical report and that was the reason why the mayor lifted the closure order is are you taking back your earlier statement? No. So, meron ka technical report. There was a technical review uh, conducted. What that date? I, that, that I have to uh... because I'm um, uh, Chair, the reason why um, I I really didn't want to ask questions. <laughs> Ayoko po sana talagang magtanong, of course with due courtesy, pero ne, me, medyo salungat po kasi ang ginawang i know I'm, I really, I'm not aware if there was a technical uh, review because um, i was listening to the uh, query of uh, the honorable vice governor pineda. the lifting of the closure order was because of the province intervention that they wanted power to be fast-tracked, not because of a certain technical review made by ms. kunanan, because i believe there was none. so just for the record, mr. chair, the province, really wanted to help the energy sector. Kaya nga, nag nag i decided to ask questions because um, the honorable Dagook -Ok was uh, asking why it, the, the project was put on hold. so again, ms. kunanan, can, can you recall when was the meeting at the pampanga provincial office? madam kunanan, please answer. Uh, I cannot recall the exact date po, but uh, okay. Can I can I can I uh, reword my question? Noong nagkaroon ng meeting kayo with Vice Governor Pineda, when did the lifting of the closure order? When was it issued? Uh, the lifting of the closure order po was issued October twenty as per the letter. 24, but and when was the meeting at the Capitol? I cannot... Can you confirm my statement that the lifting of the order was done within 24 hours, less than 24 hours after Vice Governor Pineda requested you for a meeting in the Capitol? Tama po ba? Kasi nasa news eh, sinerge ko eh. So tama, no? Please, please put it on record. Yes, In other words, there was really no technical review conducted by you. And that's why, Mr. Chair, I'm putting this on record. Kasi sana ng ating mga resource person. The committee does not want to put anybody down. But we would like to have this corrected, especially with the presence of the ILG, because you're mentioning that it was lifted because of a technical review that the panel conducted. And the members of the panel are actually imaginary. And you don't even have the technical expertise to review projects of the national government. So, can I ask, Mr. Chair, sino-sino po yung technical panel members niyo mo? Sino-sino sino po yung technical panel members mo? Um, the Yun nga po, uh, I am... Uh, Was there really a technical panel review done or wala? There was a uh... No, we we will not blame you. We just we just need to assist and help you. From the from the LGU part for regarding the technical review, there was no technical review after we have Okay, so with agreed that with Mr. Chair, Province. that's very clear that there was no technical review. So again, Mr. Chair, uh, Ma'am pasensya na po. I, I, we need to put this on record kasi hindi po, po pwede yung ganyan, Ma'am. I'm doing this to help you because you're making statements on the record. And we have here the minutes of the meeting at the provincial capital. It's very clear that there was no fault and reason indicated as to the closure. That's why the vice governor immediately directed the lifting of the closure order. And that is because, for the record, Mr. Chair, the province of Pampanga. Is really helping investors, and I believe that's also the contention of our former president here. Nadapat nga hindi ngayari yung mga ganito. So again, Mr. Chair, pasensya na po. Nagtanong na lang ako, kasi mamkunanan na paka delicado po nung ginagawang yun. And I also remember during that meeting, and it's, I think it's also in the minutes that you were also somehow. lectured by the Honorable Vice Governor. Hindi po kasi pwede na kapag ikaw ay naging department head or meron kang konting power, is that you can do one-ton directives. Just, just, to, just to at least medyo guide you. And we have actually national government agencies. So Mr. Chair, um, with the concern of Gong Gook, ok, sila kasi nagre-represent ng ating mga electric cooperatives. Um, so, Mr. Chair, maybe to be included in the committee report of this August body is also an assessment of the capability of the department heads of the municipality of San Simon. Kasi baka po kasi na ill advised yung iba, and maybe the, the councilors, and dami na kasing nasususpend sa inyo, tapos pagdating nakikita na medyo baluktot yung ibang mga advice. So there are national government agencies in relation to power You could have called the Department of Energy. The, the manifestation of Congressman Garin is duly noted. Please proceed with the yeah. uh, other issues because Thank you, Mr. Uh, the councilor already established. Please proceed. Yes, Mr. Chair, um, yung mga certificates of urgency, maybe that's also one aspect. No, um, um that uh, maybe we can ask the municipality of San Simon to craft guidelines. Kasi nga pag uh, lahat na lang si certify ng urgent. where will the accountability fall? Is it on the mayor, on the SB secretary, on the vice mayor? Uh, there is an internal rules ng so it all depends on the internal rules of the Sanggunian but if you want it to be part of the uh, legislative action of this uh, investigation, I uh, might as well, we will, uh, we will, Form part of the uh, that will be formed part of the committee report, Madam Garin. Please proceed. Yeah, thank you, Mr. Chair. Um, Mr. Chair, may I inquire from um, maybe either Mayor Punsalan or Mayor Ryan Viray or whoever are the officials present? Um, how do you do the process of issuing closures on establishments? because if it is in aid of legislation and uh, mr. chair, the reason why i'm asking this, because earlier the former president and our distinguished uh, uh, former deputy speaker mentioned the fact that there are and mga um, lgus. and this, well, the LGU should welcome investors. and um, with that, mr. chair, i just also want to put it clear, do i hear it from the chairman that actually this hearing is in, aid of legislation so that um, our officials and our government will be guided, hindi po doon sa meron in ipit. But apparently, as I was looking into the complaints and everything, there's an apparent one-ton um, closure of uh, closure orders being issued by um, municipal officials. So, ano pula ang proceso? ah uh, Mayor, Mayor uh, Ponseran or OIC Mayor Viray? This way, or the Vice Mayor, Vice, former Vice Mayor. Oh, si, ah uh, OIC Mayor, uh, Mayor Viray, please proceed. Uh, yes po, uh, Your Honor. ah uh, yung pong, ano po, Kung hazardous po, nag-ano po muna ako sa Menro, Magtatanong po muna ako at uh, titignan po natin yung violations po nila. Ganun lang po siya. So, Mr. Chair, maybe we can request that the Honorable Mayor to submit in writing the current procedure that they have when it comes to closure of establishments. Uh, the Mayor Vila is directed to submit the process that is yes. being requested by Congressman Garin. Yes yeah. Thank you. Proceed, so, Mr. Chair, my last question is na medyo awa kasi ako dun sa mga maliliit na officials na naririnig ko kanina nagkakandadamay damay because maybe of a of a poor understanding of the tasks that they have, no? So, um kunyari Mr. Chair, Um, let's say if our, the Honorable Carino will be able to retrieve all the documents and uh, submit it, or kunyari itong closure order ng NGCP, may pakita naman na na-correct na. Will that, um, based on our laws, will that remove their accountability or hindi? Just uh, a, for uh, academic just purposes. To inform everyone, uh, under our rules, everyone who is cited in contempt and uh, detained in the, the premises of the House have all the rights. Well, in fact, they have all the right to to file a motion, and uh, the motion that was uh, carried out in today's hearing is ten days, depending on the on the conduct of uh, uh, SP Carino with regards to this investigation. So, so he has all the right to file a motion for reconsideration, but of course, the committee has to to establish. uh Uh, since this is collegial body, we have to establish a quorum and the number we need now to lift. The, if ever, so, the, we will consider the motion for reconsideration of a uh, specificity. Yes. That is uh, our internal rules. Yeah, thank Mr. You. Chair, um, uh, thank you very much for that. But to expand my question, my question was actually: if you yung a municipal department head or municipal official, then let's say, for instance, there was a closure order of ngcp and then the closure order was lifted. i'm um, just for the understanding of our department heads and all the other, because in the ng a misunderstanding of their task and obligation. so, mr. chair, does that relinquish them from accountability? as far as i understand the statement coming from the uh, attorney general, no. Attorney can last is uh, if any if anyone will file a case against uh, Mayor Punsalan with regards to that uh, issue of NGCP and address it uh, that uh, complaint to Sanggunian, they will take cognizance of it. Now in your question and the si we will ask the uh, asec with regards to the query of uh Manarin. Garin. But as far as I heard with regards to the position of Attorney Canlas and Poem Quedingawin. Yes, uh, please proceed. With the permission of the Honorable Chair. Now, a most important consideration is always a welcome remedy that is recognized. Now, even in a quasi judicial investigation. But again, as to the, as to the position of the uh, good congressman from Iduilo, as to whether their compliance and the submission of all the documents. That were earlier required by this committee. Mr. Chair, quick interjection. My, um, that was just an example. My question was actually for the enlightenment okay. of all the resource person and all the people in San Simon present. Pag pung let's say yung isang department head, isang concejal, or isang mayor, or any official for that matter, pero binaliktad na, kinorek na. That, does that relinquish them from accountability? I don't, I don't think so, but um, <clears throat> Your Honor, please. Because I do believe that an administrative uh, violation, assuming that one is already committed, is something that they should be made accountable for. Of course, now subject to defenses that could mitigate now their possible li liability, but to totally erase or uh, make them uh, relieve or exonerated from that possible violation. from the standpoint of the department as the supervisor. Of our uh, local government officials. We do believe that once a violation is committed, then that is already a travesty. Of course, subject to the observance of due process as, as, as espoused by our uh, courts, especially in the original case of Angtibai versus Court of Industrial Relation, uh, Your Honor, please. So, Mr. Chair, the accountability stays. And I believe this is something, maybe, Mr. Chair, that the DILG can reiterate. Para naman maturuan natin yung mga officials sa San Simon. Last question, I mean last comment, Mr. Chair, on the issue kasi nung alleged um, 45 million um purchase of uh, of property, yes. And then um, COA, um uh, I heard from the discussions earlier, COA already mentioned that it was disallowed. So, Mr. Chair, let's say the seller of the property gives back the 45 million to the municipality of San Simon, is it synonymous to saying that everybody involved wouldn't have an accountability anymore? Pero pero panguna panguna ko lang si si Anyway, in that case, only those uh, liable that will pay the, the depending on the magnitude of their participation, but yun lang po, kung notice of disallowance. Kung ibalik nila, in short, nami nila na mali yung ginawa nila. Now, Asec, yeah. please. Thank you. Before the DILG answers, Mr. Chair, um kasi kunyari, for purposes of academic discussion, let's say I'm the owner of the property and I'm a mere farmer. The municipality bought it at 45 million. Kung ibalik ko ba ang pera, madadamay pa ba ako bilang nagbenta ng lupa or wala na? So let's say if I'm not sure if the owner of the property was invited, but if let's say ibalik nila ang pera, um, does that relinquish them of the accountability and pwede na bang wag na silang isama sa um, uh, uh, investigation or committee hearing na ito? Yes, Asec uh, after Asec uh, maybe attorney last. Please proceed. Again, with the permission of the honorable chair. Now, the restitution of the property on account of a violation is not a mode of extinguishing the liability of that private individual. Again, on the assumed premise that he is privy to the illegality. In other words, now his lack of knowledge of whatever illegality that transpired in the earlier transaction can only be a matter that he, that he can put forward as a defense. So it is basically evidentiary on his part but again let me just clarify your honor the basic point that even if you return the property even if there is restitution of the property it is not one of the modes of extinguishing administrative liability now with the permission of the chair and the honorable members i just would like to underscore the importance of administrative violation now in administrative cases now the real party in interest here is the government so the government would like to ensure that every public servant now, performs its duties and obligations in accordance with the benchmark of behavior as articulated in existing laws, particularly Republic Act 6713. So, it is not after the return of what has, whatever has been stolen, it is not a question of restitution, it is basically the compromise of the trust and the unfitness of a public servant to continue as a member of the government complement. And I think that is the indicium or the yardstick. That the government is using when it comes to prosecution of administrative violations, Your Honor, please. So, in other words, Mr. Chair, my understanding is that all of us here, our bosses, is actually the people of the Philippines. Do I get it right from ASEC Benitez? I fully agree, Your Honor. Thank you, Mr. Chair. If I am the seller of the property and I am a private person, Ah, uh, uh, Congresswoman Janet Gerin, that will be your last, because uh, ah, last dos taoy ah, eh. uh, yes. the last to a... interpret is Congresswoman. Akov. That will yes, be the last, you. That's, please. Yes, That's my question, Mr. Chair. If I am the seller of a, because I'm, I'm seeing it on the records. It's like a kawawa, man, the one who sold the land. Because maybe they didn't understand. So if they, if they give back the money, if they give back the 45 million, um, are they? involved will they be involved in the cases that will be filed or hindi naman so that pa para naman sa peace of mind nila para mabawasan yung kaba nila, because this is being investigated okay, yes, with the permission the yes, yes, okay. we will just uh, try to make the template uh, simple now if there are if these private individuals are privy to the illegality which from the very start of the transaction they are fully aware that what what they are committing in cahoots with those in the government is a clear travesty of the law then it is our submission that they should stand liable for that as i pointed out earlier it is oh, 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 it is always a matter of defense on their part now to invoke good faith that they are not privy that they are not aware of any illegality for them to be shielded and be accorded that probable relief that they should not be involved in any illegality your honor please thank you asak so No further questions, Thank Mr. You. Chair. Yung question pa na iba, marami ka pa dyan. Nakalista ka na yan, kita ko. Next na lang yan, ha? Please. Uh, uh, next to ask question is Congressman, uh, Chairman Ako. Please proceed, sir. Mr. Chair, uh, I'll just ask the uh, preliminary question, simply because at 1400 hours or 2 o'clock, we will have a meeting with NAPOLCOM regarding our bicam tomorrow with the Senate. Now, uh, Mr. Chair, there are The, the committee is in receipt of uh, two resolutions having the same number. So, may I know uh, whether these two are uh, authentic? Resolution number 20.019, dated uh, uh, held on February 20, 2020, and resolution number 20.019 also, dated March 10, 2020. And both were certified correct. by the Sangguniang Bayan Secretary. The other one uh, for uh, Resolution Number 2019, dated February 20, it was attested by then uh, Councilor Romanuel Santos, the temporary presiding officer, and for uh, the Resolution 2019, dated March 10, 2020, it was attested by the municipal vice mayor as presiding officer, the Honorable Leonora Wong. Are these two documents authentic? Uh, SP Secretary, this proceed. Opo, those are uh, authentic and... Parehas uh, ng number? Na Resolution number 20-019. The other one is... Ah, uh, Resolution number 20-019. Ah, uh, parehas ng numero eh. How can that be? At uh, nagkaroon buwata ng ano ng uh, typographical error Your honor. Okay. Uh, pero yun po, yun po ay those are uh, reflected in the minutes your honor and the and yung presiding officer po ay naka naka-sign din po diyan uh, dun sa <coughs> mga resolutions na yan, Your Sige, I uh, will not belabor that point kasi yung uh, the chairman has already decided that we end up at uh, 2 o'clock this afternoon. But be that as it may, may I ask the, if you know na doon sa resolution ni Honorable uh, uh, Ordonez, lima po yung allegations doon. Dalawa po doon na e illegal conversion of uh, agricultural lands kung nabasa po ninyo. Tama po ba? Tama? Opo, opo. Narinig ko po yan. Oh. Now, may I ask, the, uh, yung uh, sumagot dito yung presiding officer at saka yung mga membro ng sanggunian. Uh, where the conversion in accordance with your knowledge ay sinunod po nyo yung patakaran na nakasaad po sa ating mga batas. For example, sa February 20, 2020, the, the motion was uh, made by Randy T. Flores. Is he around? Yes, Your Honor. Yes. Can you answer my question? Na dito sa ginawa ninyong conversion of land from agricultural to whatever, did you follow? Sinunod nyo ba yung lahat po ng batas at saka regulasyon regarding the conversion of land? Regarding po doon sa agenda ngayon. Uh, Sinunod uh, nyo nga ba? Kasi kinonvert niyo, di ba? Uh, Nakalagay dito sa resolution na ikaw ang nag-move seconded by all members of the Sanggunian, a resolution reclassifying land from agricultural to industrial and other uses. Uh, no, that's uh, Ang tinatanong ko, sinunod nyo ba yung patakaran ng batas at saka mga regulasyon? We did not tackle, uh, Your Honor, that uh, resolution. You did tackle during this resolution? Minutes, yeah. It's different minutes. Uh, we have, Nakapirma uh, po kayo rito. That's was said Alaide's uh, resolution because uh, uh, February 18 we were uh, Pwede mo na lang para opo, uh, February 18 there was a letter from uh, LCE uh, opo na nag-contact kami ng special session uh, the agenda was so, the ratification uh, of the sales of the property uh and and the reclassification for BJ Land properties so uh that was a request for a special session para po sa uh, February 20 so doon do sa agenda uh madami po uh, from resolution 012 up to 0, 018 yun po ang mga naalala ko pong na agenda at nasa minutes ng aming ano so, uh, session. Ang sinasabi po niyo sa amin dito ngayon ay wala po itong resolution na ito dated February 20, 2020, resolution number 20.019. Yes, Your Honor. Oh, oh, uh, kompleto po ang firma, unanimous, unanimously approved by SB member Mark Makapagal, SB member Irene David, Archibald Basilio, Uh, Alexi Yevich Vergara, Irene Dagdag, Randel Bundok, Randy T. E. Flores, certified correct by the Sangguniang Bayan <laughs> Secretary, George M. Carino, attested by the Municipal <clears throat> Councilor, Romanoel Santos, temporary presiding officer. Uh -huh. Tapos sabi po ninyo, peke ito, hindi nangyari. Second page po, uh, nakapirma kami pero yung pong first page, uh, wala po kaming alam kasi ang pagkaalam namin po. Kasi, ang galing, ang galing, uh, po, uh, napakagaling ng ginawa. So, uh, itong resolution na ito, hindi po totoo. Uh, Sangguniang Bayan Secretary, what can you say about that? Your Honor, nandito po yung presiding officer who can also help me sasabihin yung Nasabuch tama. siya? Ano po? Andito po si Vice Mayor Dading Santos, who was the temporary presiding during that time. Yes. Yung po sinasabi niyang yan po eh, pag, uh, pag uh, nandyan po sa uh, minutes po ng minutes natin yan, ano po, at ina-approve po ng sanggunian bayan yan at the su su subsequent uh, meeting, Your Honor. Yung, uh, under the law po, yung sinasabi niyang wala siyang firma on each and every page. Sa local government po, Uh, after the SB secretary forwarded the approved ordinance you know the the mayor the mayor has 10 days within which to uh, sign the hindi na po yun kasama dun sa tinatanong ko uh, para uh, ma para maliwanag lang po na hindi naman po sila required under the law to sign in every to in on every wala na of the pong binabanggit na gano'n. Sinabi n'yo kanina, nandito si uh, councilor Santos Apa. who was then the presiding officer during that time. So nandito ba siya? Yes. What can you say about the statement of uh, the honorable Randy T. Flores na hindi po totoo itong uh, resolution na ito? Uh, Your Honor, actually, uh, medyo, yun nga, medyo matagal na yan. Pero uh, kung nandyan po yung pirma ko, uh, bilang uh, presiding noon, eh, syempre, in ina ko po yung uh, uh, nangyari dyan. At uh, hindi ko naman pwedeng kaila yung pirma ko kung nandyan. Chairman, uh, with the intelligence, uh, Chairman Ako, kasi this is a two-page. Tingnan nyo ah, two-page. Etong sa likod, puro perma. With of course, with the logo of the municipality of San Simon. Ang sarap po, ito yung resolusyon. Pwede talang ipeke, pwede talang itamper. Ah, yun po Because yung hindi ko alam mo po. Now, ang vice, ang nakakapagduda pa, kasi dalawang reso, different content, pero the same number. Now, ang sabi ni SP Secretary kanina, typo. typo daw, typo ng pal-error. Ay, gine-question. Ay, eto, member ng sagot sinasabi niya, walang nangyaring si re reso na to. Ngayon, vice, ay sinasabi ko lang, nagkakapagduda talaga, kasi patingin na reso number, pareho. Tapos, second page lang. oh, lahat pangalan nyo, naka Pero yung content, nasa first page. oh, Yes, PC Better check your explanation in that, on that. Please proceed, Chairman. Thank you, Mr. Chair. Pero wala pa rin nakasagot doon sa Kwangko eh. Katanungan ko whether these conversions of uh, land, uh, agricultural land to industrial uh, land, would have followed yung road demands uh, provided for by law? Yung mga konsyal na nag-approve nito, Sinunod nyo ba yung patakaran? May I ask then the presiding officer, sinunod nyo ba? Vice, Vice Santos. Uh, bilang presiding po na uh, ang trabaho ko lang po talaga is to preside. Yeah. No? <laughs> yes po. So, pero, uh, pero, sinunod nyo ba? Kayo nag-preside. Actually, oh, sige. Uh, Sinunod ba na sanggunian yung mga uh, patakaran para mag-convert ng agricultural land to industrial land? Sinunod nyo ba? Yes or no? That time po, kung talagang uh, wala yung requirements, eh, talagang hindi nila nasunod siguro noon. Kasi uh, ako nga po, inuulit ko, no? Uh, presiding ako noon, ang presiding officer, alam naman po natin, hindi pwedeng mag-pro or against the... Ano, Pero hindi, the, po, hindi po nyo dapat i-allow yung hindi ugma sa batas. Di po ba? Yes po. O kaya, hindi ka pumirma. Di ba? Opo. Yes. So, yun ang, yun ang tanong ko. <coughs> uh, how about the, the members of the Sangguniang Bayan? Si... Uh, uh, SV Bergara. Nandito ba siya? Yes. Nasunod po ba yung patakaran na batas? Uh, actually po, wala po ako natatandaan na natakil namin na ganyang resolution nung po nag-session kami. Uh, Chairman so, Ako, in short, eh, wala nga discussion about it. Uh, wala rin proseso na sinunod yung mga requirements kasi walang discussion eh. Dito totoo po yung allegations ni Honorable Ordinyes na may kalokohan na nangyari. It's Kasi correct. yun ang allegation niya sa kanyang resolution eh. Anyway, one of the complainant, the former councilor, I think he uh, she is present. Yung si Beda Pineda, she present para ma-enlighten lang. Eh, uh uh have you, present po ako. Yes, Have sir, you taken your oath? Sir, have you taken your oath? Nag-take oath na ba kayo? Yes, yes po, Your Honor. Uh, please proceed. Are you familiar with this issue? Because you're, I think you're one of the complainant. ah uh, hindi po ako familiar dyan kasi po hindi namin po natakel sa aming session po. Hindi namin po alam ang, in the first place po, hindi po nag-apply ang una sa amin. Thank you. So in short, uh, your your memory and your position is consistent with the position of uh former councillor flores. yes, chairman. may i ask the register of deeds, uh, what is now the status or the classification of this land? Uh, uh, mr. your honor, that classification will appear on the tax declaration, your honor. perhaps the Municipal Assessor has the record, Your Honor. Thank you. The Municipal Assessor, what is now the classification of this property, real property? Uh, currently po, yung assessment po ng mga properties along Quezon Road, specifically yung Una Grande po, industrial po. Industrial na? Yes po. Pursuant to your official records? Yes po. So in other words, it is safe na sabihin natin na na-convert na from agricultural to industrial? Possible po. Bakit po possible? Yung, yung, uh, sa amin po kasi based on Actual Use po, Your Honor. So, kung yeah. may improvement na po siya as uh, industrial, so, dinideclare namin po siya as industrial po. Uh, ibig niyong sabihin, kaya niyong i-convert yung agricultural land to industrial? Pasa't sabihin niyo lang na ito gamit sa industrial magiging industry, na pag, na industry? Pag po may po, Mr. Chair. Ah, ang pagkaalam po ninyo, hindi nyo alam na dapat yung agricultural land dati ay dapat i-convert pa sa industrial para maging industrial? Uh, based on dun sa RA217 po ng sa, uh, local government code po, as per actual use po. Actual use? Do? Uh, uh, ang ang -go govern sa Local Government Code, Republic Act 7160 regarding the conversion of land is Section 60. Di po ba? Kasi nagsasabi ka ng uh, numero ng section at saka kwan eh. Ng batas eh. Are you a lawyer? Uh, no, Your Honor. Ay uh, eh, huwag ka nang magipagtalo sa akin. Kasi the governing provision of law, in so far as the local government code, otherwise known as Republic Act 7160 is concerned, is Section 60. Yung binabanggit kanina ni Attorney Lacson na mayroong exceptions pro provided for by jurisprudence ng ating Korte Suprema. So, matanong kita, bago naging industrial land, anong klaseng lupa yun? Agricultural po, yun Oo. Oh. Ngayon, basta-basta ba maging industrial yung isang agri agricultural na lupa? Nang basta-basta lang? Uh, yun Honor, clear ko lang po yung difference po ng reclassification tsaka na reassessment ng assessor po. Yung sa amin po, for taxation purpose lang po. Pagdating po sa reclass, eh, ibang hindi department tayo, po siya. Kaya kayo siguro nagkakagulo dyan eh. Dahil magkakaiba yung interpretation eh. So... But anyway, Mr. Chair, since it's already 2 o'clock, uh, I will resume my uh, interpolation in the next hearing. Thank you, Chairman. Thank you, Mr. Chair. Anyway, Assessors, hindi pa tayo tapos dyan. Kasi Lolo, you check sir. all the Lolo. position Lolo. Okay. of all the agencies uh, invited, DAR, DNR, pati yung NIA, lahat mali-mali mali yung position, pag-i-check mo ulit. Eh, kahit na sabihin mo for taxation purposes, mali yun, boss. Anyway, yes, uh, Chairman Dan. <laughs> um, uh, I move to adjourn, Mr. Chairman. I suspended, I move to uh, suspend this uh, hearing, Mr. Chairman. There is a motion to suspend the hearing. Second motion, I need the second motion. Okay, okay Mr. Chair. Julie uh, seconded, any objection to change is done. The hearing is suspended. Let me remind, let me remind everyone, all resource persons, that you are automatically invited on the next scheduled hearing. Wala pa pong schedule, but you are automatically invited. Thank you po. For those resource persons na hindi po natanong, pasensya na po, next hearing na po. Thank you.